Gyda sylwebaeth Saesneg ar y botwm coch nawr ar S4C, Rownd Derfynol Tlws Adran Genero yn fyw o Barc Latham y Drenewydd. Abertawe yn erbyn y Seintiau Newydd. English language commentary is available during this match by pressing the red button. Dyma lwybr cyfarwydd mae Abertawe wedi troedio cymaint o weithiau erbyn hyn. Wrth i hen bennau'r elyrch anelu i godi tlws yr adran am y trydydd tro yn ei hanes. Tra bod hyn yn dir newydd i'r Seintiau Newydd achos heddiw maen nhw'n chwarae mewn Rownd Derfynol am y tro cyntaf yn hanes y clwb. Y Seintiau yw'r tîm sydd wedi synnu pawb y tymor hwn, ond yn sefyll rhwngthon nhw a'r tlws yw'r her o giro un o'r clybiau fwyaf llwyddiannus yn hanes gêm y menywod yng Nghymru. Honi off te Rownd Derfynol Tlws yr adran yn fyw o'r dre newydd a'r cyfan. Yn fyw i chi fan hyn ar S4C. Ie, croeso mawr ato ni. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi, a mae rai fi weid, ni mewn cwmni arbennig o dda heddi. Cyn ymosodwr Cymru, Gwenan Harris. Ac wrth gwrs, mae'r ffenest trosglwyddo wedi cied erbyn hyn, ond i ni wedi wneud super signing fan hyn ar sgorio, achos mae chwaraewr canol ca Wrexham, Lily Jones, wedi ymuno'r tîm. Lily, croeso mawr ato ni. Diolch yn fawr i chi. O'r ti yw'r person perffaith i gael ar y rhaglen heddi, achos nes ti ware yn erbyn y Seintiau Newydd yng nghanol yr wythnos. Nid jyst chwarae, ond nes ti sgorio'r gôl fuddigol. Oedd hi'n dipyn o gôl, Lily, a tipyn o fuddugoliaeth i Wrexham. Yndi, canlyniad gwych i wneud, cadw'r freuddwyd o'r 4 uchan yn fyw. Ac ia, am ffordd iawn i wneud ond i cipio'r 3 points a mynd â ni fewn i'r gêm nesaf yn erbyn Abertawe. Mae'n ddiamhongar iawn, nag yw i Gwenan. O ti? Wel, fi'n credu mae highlight reel o llwyth o golio fel yna gyda ti, so cadw nhw'n fynd. Enjoyo. Nawr Gwenan, fel o'n i'n gweud, tlws cynta'r tymor fydd yn cael i ennill heddi. A o be ni wedi gweld pan mae'r ddau dîm yma wedi cwrdd yn y gorffennol tymor hwn, mae hon yn mynd i fod yn ddiddorol heddi. Ydy, mae'n cyffroes iawn. Mae'n hyfryd i gweld Seintiau fan hyn am y tro gyntaf, yn amlwg mae profiad mawr gyda Abertawe. Ond mae'r Seintiau wedi ennill y ddau gêm tymor yma, felly maen nhw drefnus, ond fel wedi Abertawe gyda profiad, fydd e'n difyr iawn. Yn bendant, ffili aros i'r gic gynta yna. Wel, y cwestiwn mawr yw, pwy fydd yn cael ei dwylo nhw ar y tlws yma? Felly gadewch i ni glywed gan y ddau rheolwr. Maen nhw wedi bod yn siarad gyda'n gohebydd ni, Nicky John. Well, Shauna, first silverware of the season up for grabs this afternoon and a proud moment for the club to be in your first final. Yeah, it's really exciting for everyone involved, not just us as players and staff, but the whole entire club. And hopefully, come full time, it is the silverware that we've got our hands on, but most importantly, it's done with the support of everyone that should be here today. So, really exciting day for all of us involved. Preparation's been good. Obviously, we've had a 3-game week, so it's been a difficult one in terms of periodising the week. But we're ready to play. We're here. It's a cup final, and we'll give everything that it takes to win a game. Now, you've described TNS as a thorn in your side previously this season. How do you go about making sure that's not the case this afternoon? We stick to the game plan. We stay committed to what we're capable of doing, and we show a lot of personality without the ball to make sure that we limit their threats and take our chances, and we'll be in a good place. Internally, we are confident and we know what we're more than capable of, but when you look at the bigger picture, when you come up against a club like Swansea City, the history speaks for itself. So on a day like today, when it's our first cup final and it's not theirs, and they've had their hands on this trophy, so there's a lot that we need to learn from today, but we are filled with confidence, and I do believe we are the underdogs, and hopefully we can go all the way. A first final for yourself as manager, Jamie, but not for this side. An opportunity to win this trophy for the 3rd time this afternoon. What will your message be to the girls before they head out there this afternoon? Play for the player in front of them, play for the player beside them, and play for the player behind them. That's it. Fab. Diolch yn fawr iawn, Jamie. Good luck. Diolch, thank you. Y neges gan Jamie Sherwood yn un syml iawn felly. Reit, Gwenan, o ran y Seintiau,
Ni wedi dwlu watcha nhw hyd yn hyn tymor yma, ond un gwendid yn bendant sydd ganddyn nhw. Maen nhw wedi bod yn ildio goliau hwyr mewn gemau yn ddiweddar, gan gynnwys gol Lili. Esgus i ni wel hwnna eto yn y man, ond y gol yma hefyd yn erbyn Llansawel nath orffen yn 2 gol yr un. Mae rhai nhw canolbwyntio heddi a wneud yn siŵr bod hwnna ddim yn digwydd. Oes, ie, fi'n credu falle mae hwnna'n dod gyda diffyg profiad. Maen nhw'n carfan ifanc iawn, wedig falle'r gol yna ble os oes dim pwysau ar y bêl, mae angen nhw sicrhau bod nhw'n gallu darllen hwnna, maen nhw'n compoddi ar. A wedyn, fel wedyn ni, gol campus chwarae teg, sy'n lot yn gallu gwneud hwnna, ond falle ddim roi lle iddyn nhw, a falle jyst gwybod sut i reoli'r gêm yn yr adegau gywir, lle bach o tiriogaeth yn y hanner olaf o'r ail hanner, ond mae hwnna'n dod gyda profiad. Lili fel chwaraewr, be mae wedi bod fel yn ware yn erbyn y Seintiau tymor yma? Ydy, fel mae Gwenna'n dweud, maen nhw'n tîm ifanc, maen nhw'n dechnegol, maen nhw'n ffit, a maen nhw efo'r awydd yna i ennill. So maen nhw'n dim anodd i chwarae yn erbyn, a dwi'n gweld nhw'n rhoi battle da i'r Abertawe heddiw. Gwenna'n ti'n efo sôn am diffyg profiad y Seintiau o bosib. Mae'n stori hollol wahanol i Abertawe. Maen nhw wedi ennill popeth. Ti'n meddwl am rai o'r chwaraewyr yn y garfan yna. Ni'n meddwl am Katie Hosford, Stacey John Davies, Nia Jones, hyd yn oed mor gyfarodd a achlasuron mawr. Jyst yn seicolegol faint o hwb mae hwnna mynd i fod yn nhw. Ie, fi'n credu mae'n rhoi'r edge mewn ffordd wrth adeiladu mewn i'r gêm, falle dechrau a wedyn adegau gwahanol o fewn y gêm, achos ni'n gwybod bod momentum yn newid ar adegau, a maen nhw falle mynd i gallu reoli y newidiadau yna bach yn well, achos mae'r profiad gyda nhw. Ond fi wastad yn gweud, mae'n rhaid chi ennill profiad rhywsut. Tro gyntaf i Seintiau bod yn y sefyllfa yma, a fi'n siŵr newn nhw elwa boed yn ennill neu colli heddiw, o'r ffaith bod nhw fan hyn yn ennill y profiadau. Ond ie, Abertawe sydd jyst gyda'r edge yn y modd yna, bys ni'n gweud. Ie, mae hwnna'n bwynt ach, wrth gwrs, hwn yw'r tro cyntaf i'r Seintiau ware mewn Rownd Derfynol, Lili. Pa mor bwysig yw bod nhw'n joio heddi hefyd, achos fel oedd Siôn a rheolwr yn gweud, nhw yw'r underdogs. Ai, does na'm teimlad fath o chwarae mewn ffeinal, a fydd o'n haws iddyn nhw heb dim pressure. Sa chdi'n disgwyl i Abertawe cymryd y gwpan, ond mae TNS efo bob dim i chwarae am hefyd. O gewn ni weld Lili Gwennan. Diolch yn fawr iawn am y tro. Wel, i ni bron yn barod i fynd fan hyn yn y Drenewydd. Mae'r cefnogwyr yn sicr yn barod dwlu ar y earmuffs gyda llaw. Y gic gyntaf i ddod mewn cwpl o funudau rhwng y Seintiau Newydd ac Abertawe. Ymunwch â ni wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni Rownd Derfynol Tlws, yr Adran. Abertawe yn herio'r Seintiau Newydd yn fyw ar S4C i chi Brynhawn yma ac i ni'n agosau at y gic gyntaf na chwaraeo'r canol cae. Wrexham, Lily Jones yn cadw cwmni fi. Reit, Lily, yn glo iawn, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd i godi'r tlws? Wel, dwi'n meddwl, bydd o'n gêm gyfartal. Lot o profiad yn sgwad Abertawe, ond dwi'n gweld ffitrwydd a techneg Seintiau Newydd yn cymryd nhw dros y llinell heddiw. Diddorol. OK, Lily Jones yn mynd am y Seintiau Newydd. Lily, diolch yn fawr am dy gwmni di. Nawn ni trafod mwy hanner amser. A reminder, English language commentary is available on the red button with Dylan Ebenezer and Nia Davies. Ac yn y Gymraeg, mae Gwenan Harris wrth ochr Mike Davies. Wel, diolch Sioned. Pwy sy'n codi cwpan cyntaf tymor o ran y cystadlaethau cenedlaethol? Wel, mae'r goel i fod yn frwydr hynod o ddiddorol yma ar Barc Latham rhwng tîm profiadol Abertawe sydd wedi cyrraedd y Rownd Derfynol yma ar 5 achlysur yn ennill dwywaith a'i gwrthwynebwyr ifanc y Seintiau Newydd sydd yn ymddangos yn y Rownd Derfynol am y tro cyntaf yn ei hanes. Bydd yr eryrch yn gweld hwn fel cyfle gwirioneddol o godi'r tlws am y trydydd tro yn ei hanes a chyfle i dial ar y Seintiau sydd wedi curo nhw dwywaith yn barod y tymor hwn o 5 i 0 ac o gol i 0 ar neuadd y parc. Mae Gwenan Harris wedi gwneud i ffordd i fyny i'r blwch Sylwebaeth. Mae Lily yn mynd am y Seintiau. Ble mae Gwenan yn mynd? Wel, fel arfer fi'n mynd i'r gwrthwyneb. Ond fi'n meddwl fi'n mynd i cytuno gyda Lily. Fi jyst yn meddwl mae'r tymor mae'r Seintiau yn cael. Dwi'n bod yn arbennig o dda. Ac hefyd wrth gweld hyn o'r cynesiad, mae'r dwyster chwarae nhw yn arbennig o dda. Wel, Iawn ni weld beth a ddaw, ond o ran y tîmoedd i chi, o ran Abertawe, 2 newid o'r tîm nath sicrhau gêm gyfartal di sgôr yn Llansawel nos Fercher, Lucy Finch yn dychwelyd yr amddiffynwr a'r capten Katie Hosford. Mae 6 sy'n cychwyn wedi ennill y tlws yn y gorffennol, y bygythiad amlwg i Stacey John Davies. O ran y Seintiau, Siôn Duffy yn gwneud 1 newid o'r tîm gollodd yn Wrexham canol wythnos. Mae Olivia Buckland yn cymryd lle Molly Hafard. Hi sgoriodd y gol fuddigol yn y rownd gogyn derfynol yn erbyn Caerdydd. Wel, o ran y strwythyr gydag Abertawe, mae gyda nhw gol geidwad yn newydd. Mae nhw ar y 3 yn y cefn. Nia Jones yn symud i ganol ca, a with Stacey John Davies, Pinder a'r capten Hosford yn arwain y llinell flan. Ie, ac yn disgwyl wedyn y siap yma 3-4-3 gan y Seintiau. Fel arfer, maen nhw actually yn newid siap o fewn meddiant i allan o feddiant. Fydd yn ddiddorol gweld os bod hynny'n digwydd. Rhywun profiadol iawn sydd gyda digon o hyder ac yn arwain yn arbennig o dda. Mae wedi gwneud gwahaniaeth wrth i Abertawe agor allan o'r cefn ac eisiau chwarae trwy Triana Nia Jones. Fydd hi'n allweddol i Abertawe heddiw. A wedyn edrych ymlaen cyffroes i gweld Lexi Jones yn chwarae. Mae wedi cael tymor arbennig o dda hyd hyn. Nifer fawr o goliau, 10 gol os fi'n gywir o fewn y tymor yma. A dyfarnwraig prynhawn yma yw Cheryl Foster, 63 o gapiau a 9 gol i Gymru. Wedi dyfarnu yn pencampwriaethau Ewrop a cwpan y byd. Sa'n gwybod beth o ti'n neud wythnos yn ôl, ond oedd Cheryl Foster yn dyfarnu Man City yn erbyn Arsenal. Nath i orffen City tair, Arsenal 4 o flan 5,000 o bobl. Gobeithio gewn ni gêm gyffroes arall heddi. A rheolwr Abertawe yw Jamie Sherwood yn ei dymor cyntaf gydag Abertawe. Nifer o'i dîmau yn brofiadol iawn wedi codi'r cwpan yma yn y gorffennol. Naill ai gydag Abertawe neu Met Caerdydd. Ac o ran Siôn Duffy hefyd yn ei thymor cyntaf fel prif y fforddwraig yn cymryd lle Greg Draper. Mae wedi gwneud 11 o newidiadau i'w carfan hi a maen nhw'n cael tymor arbennig o dda. Y Seintiau Newydd. A bydd tipyn yn dibynnu ar Nia Jones. Be wneud i o'r penderfyniad i ni'n clywed bod i'n mynd i chwarae'n ganol ca? Ie, allai gweld pam o ran technegol. Byswn ni disgwyl bod hi falle'n eisedd bach yn fwy. Bod hi jyst o flaen y cefn jyst yn gwarchod, ond hefyd yn cysio lliwio'r chwarae. Mae'n technegol yn arbennig o dda. Ond y Seintiau Newydd sy'n cychwyn
yn chwarae o'r dde i'r chwith yn ei crysau gwyrdd arferol. A pwysau cynnar ar amddiffyn Abertawe yn gorfodi nhw i ildio'r tafliad yn gynnar yn y gêm. Abertawe yn cael trafferth i glirio yn y lle cynta. Siona Duffy yn cymryd lle fel wedys i Greg Draper fel prif hyfforddwr y merched, ond mae wedi bod gyda'r clwb am dipyn oherwydd oedd hi oedd yn gyfrifol am tîmoedd y merched a'r menywod cyn cymryd swydd fel prif hyfforddwr. Y Seintiau ar ei ffordd lawr ar asgell dde a'r penderfyniad yw i fod i'n gic gol. Abertawe. Camgymeriad erchyll! Yn y cefn gan Abertawe, Caitlin Williams a'r camgymeriad. A mae'r Seintiau Newydd ar y blaen o fewn 2 funud yma ar Barc Latham. Ond Abertawe yn ceisio chwarae'r bêl allan o'r cefn. A Chantel Tia, dwi'n meddwl sydd wedi cael y gol yn chwarae'r bêl reit ar draws y cwt bach, a Chantel Tia yn wir sy'n rhoi'r Seintiau ar y blaen. Digwyddiad ddramatic reit ar gychwyn y gêm, y dechreuad gorau posibl i dîm Siona Duffy. Ond Gwennan Harris, be wneud i o'r smonach na? Wel, o'n i sôn cyn y gêm am profiad Abertawe yn wedig yn y sefyllfaoedd yma, yn wedig falle dechrau'r gêm. Ond ni gweld fan'na faint mae hwnna wedi costio yn erbyn nhw. Credu Caitlin Williams y pas ar draws ddim yn edrych, falle cam cyfathrebiad rhwng hi a'r golgeidwad Charlotte Haynes. Fi'n teimlo fel oedd hi angen dod bach yn uwch. Fan'na ti'n methu chwarae pêl sgwar ar draws mor dwfn yn y cosbi, ond chwarae teg fel wedys ti fan'na. Chantel Tia jyst ar y troed flaen yn edrych i gwasgu a'r ffordd mae hi wedi bod yn sgorio gol i'r tymor yma, oedd hi byth yn mynd i methu. Na, Chantel Tia 6 gol yn yr uwch gyngrair, 4 gol yn barod yn Nghystadleuaeth y Tlws. Gnewch hwnna'n 5 wedi'r gol gynnar yna. Ond camgymeriad gan Caitlin Williams yn chwarae'r bêl ar draws wyneb y cwrt bach. Y peth cyntaf i wneud fel y fforddwr, wrth hyfforddi pobl ifanc yw peidiwch gwneud hynny. Jyst yn gweld Maria Francis Jones yn darllen y chwarae'n dda iawn fan'na. A mae'n bwysig i'r Seintiau, maen nhw'n tîm amhrofiadol, maen nhw'n ifanc, maen nhw jyst yn sicrhau yn y 5 munud nesaf, maen nhw'n cadw methiant, cadw pwyll. Sgiliau da gan Grace Dunkley reit o'n flaen i fan hyn yn y pwynt sylwebu yn troi gwrthwynebydd. Helen Evans. Mae'n edrych yn debyg bod y Seintiau yn chwarae gyda 3 yn y cefn. A bydd Jamie Sherwood, wel mae'n tynnu wallt y mas, dwi'n siŵr. Mae'n iawn i gwneud y chwarae yma a ceisio adeiladu o'r cefn, ond mae pethau mynd yn anghywir, chi'n talu pris uchel, a dyna beth sydd wedi digwydd i Abertawe mor gynnar yn y gêm. Abertawe dim, y Seintiau Newydd 1, a gol Chantel Tia, ei 5ed yn y gystadleuaeth. A bydd tipyn nawr o bwysau ar ysgwyddau. Stacey John Davies yn arwain llinell flan Abertawe i geisio dod nôl aeth i mewn i'r gêm. A fi wastad yn gweud hefyd, o ran paratoi at gemau, chi'n gwario gymaint o amser yn tactegol, ond pan ti'n ildio mor gynnar a hynna, mae popeth allan o'r ffenest wedyn. A sôn am baratoi y Gwennan, oedd e beth i llai na awr wrth i Abertawe gyrraedd, meddwl bydden nhw ma o leia 2 awr cyn rownd derfynol. Ie, traffic. Falle, oedd y Seintiau allan yn gynharach o ran cynhesiad. Dwi'n gwybod hwnna, eithon nhw mewn yn gynharach systemau seiliau gwahanol, falle gyda'r 2 tîm hyfforddi. A sut maen nhw'n paratoi.
Leah Lewis yw captain y Seintiau Newydd. Cyfle gwych fan hyn i'r Seintiau Newydd i gadw meddiant, fel wedys i wedi curo Abertawe dwywaith yn barod y tymor hwn. Abertawe heb sgorio gôl yn ei herbyn nhw. A mae wedi bod yn braf yn diwedd Gwanan i weld tîmoedd fel Llansawel a y Seintiau Newydd yn cael cymaint o lwyddiant y tymor yma yn y Genero. Yn sicr, oedd yna llwyth o trafod pan oedd y cyngrair wedi cael ei addasu 2 mlynedd yn ôl, tîmoedd newydd fel y Seintiau yn cael y cyfle i ddod lan. Ond maen nhw wedi gwobrwy am y buddsoddiant maen nhw wedi wneud. A maen nhw wedi edrych i ddatblygu y ffordd maen nhw'n trio datblygu chwaraewyr ifanc hefyd. A dod mewn a dyffu mewn wrth gwrs oherwydd falle pawb yn disgwyl ychydig yn fwy gan Greg Draper fel y prif hyfforddwr gan ystyried y gyrfa gath gyda'r tîm cynta. Ond bu rhaid newid hefyd wrth iddyn nhw arwyddo 11 o chwaraewyr. Ond dyma Abertawe yn dod, cyffyrddiad cyntaf falle i Stacey John Davies yn ymosodol. Mae'n chwarae'r bêl ymlaen tuag at Pinder, ychydig o flan Pinder. A dyma Nia Jones yn eistedd o flan y 3 yn y cefn. Jess Williams o dan bwysau fanna'n oedi ar y blel, a dyma Lexi Jones. Jones yn troi. Mae'n gyflym, yn dechnegol yn dda, a mae'n curo Lauren Davies. Nôl at Lewis. Be fi'n joio am Lexi Jones yw'r ffaith bod hi'n direct. Mae'n moyn cymryd chwaraewyr ymlaen pryd mae'n gallu. Mae wastad yn edrych i gael y bêl wedi hanner troi. Fel bod hi'n gyda sexy os bod pas ymlaen neu ydy hi'n gallu dechrau redeg ar ei chwaraewyr. A mae'r Seintiau yn weddol hyblyg fel hynna. Bêl hir o'r cefn. Ond mae yna gam sefyll. Pen tella Michel Portelli a'r Lliman i fyny. 7 munud cynta wedi hedfan heibio a gôl y ferch hon Chantel Tia sy'n gwahanu'r tîmoedd. Williams mewn i ganol car at Sophie Brisland-Hancocks. Yn un o'r 6 sydd wedi ennill y gystadleuaeth ar mwy nag un achlysur. Lucy Finch yn un o'r newidiadau yn dod mewn ar yr ochr chwith. Angen i Abertawe i fod yn ofalus iawn nawr gyda pob pas. O, Caitlin Williams yn colli'r bêl unwaith eto. A mae'n y gyfle am bas. Allan i'r dde mae'n mynd. Y croesiad yn tasgu oddi ar Maddie Murray. A mae allan am gic gornel gynta'r gêm. Ac unwaith eto, Abertawe yn eog o gamgymeriadau elfennol. Ydyn, o'n i sôn am y profiad, ond pan ti'n ardal o'r cae yna, o dan wasgedd yn amlwg ti ildio gol, weithiau dim byd yn bod gyda troi'r tîm arall o gwmpas. Ond o'n i'n meddwl bod oedd Lexi Jones jyst i gael i Abertawe off yna, so wedi roi'r pas trwyddo. Y gic gornel tuag at y postyn agosa. Mae Abertawe yn clirio tuag at hanner ffordd. Ond maen nhw wedi gwneud yn dda, mae'n gyffyrddiad da. Mae'n ras am y bêl, ond yn anffodus. Mae'n methu cadw'r bêl i mewn, Maria Francis Jones. Ond mae rhaid bod yr hyfforddwyr yma ar y fainc i'r Seintiau wrth i boddau gyda 10 munud cynta. O, yn sicr, wel, sa'n credu nhw'n disgwyl yr anreg yna, nag o'n nhw. Mae'r ffordd maen nhw wedi mateb ni wastad yn gweud, mae'r 5 munud wedyn nesaf ar ôl sgorio neil, mor bwysig, ffordd chi'n ymateb. A maen nhw wedi cadw pwyll nhw chwarae teg. Haynes yn clirio. Mae'n ras wrth i'r bêl mynd allan i'r asgell chwith. Osford yn taflu'n gynnar. Ond y bêl allan yn ddiniwed am gic gol. Yn jyst i edrych i chwarae bach yn gynnar fanna. Dyma ni gyfle arall i weld y gol.
Bydd Caitlin Williams ddim am weld hwn. Na, mae'n newydd i'r clwb hefyd. Ond di bod fan hyn am fus. So, just diffyg cyfathrebiad fi'n credu fan hyn. Wel, diffyg cywirdeb. Mae'n agyn nhw beth ar y pas on. Diffyg cyfathrebiad, pwy sy'n mynd i cymryd reolaeth. Dyma'r Seintiau nawr yn ceisio chwarae'r bêl allan o'r cefn hefyd, ond bach mwy llwyddiannus. I'r mewn ca. Ie, o ti'n sôn o'r blaen am Siôn y Duffy yn dod mewn. Fi'n credu mae wedi gwneud job arbennig o dda yn amlwg wrth edrych ar y tabl a ble mae nhw, ond hefyd jyst o ran y strwythurau, y systemau chwarae, patrymau maen nhw'n chwarae, maen nhw'n drefnus, maen nhw'n tîm hynod o athletaidd hefyd, bod nhw'n ifanc. A un peth, maen nhw'n mynd i gweld dwy'n ffrwyth oddi wrtho fe hefyd, ydy os ydyn nhw'n gwasgu lan ar Abertawe, maen nhw'n mynd i wasgu camgymeriad allan o'r amddiffynwyr yma. Ydyn, ond hefyd, y siap maen nhw wrth bod nhw'n gwasgu, maen nhw'n edrych i golwyth o un ochr o'r cae, bach fel gosod trap mewn ffordd, so maen nhw'n caniatáu bod un pas yn mynd ymlaen, ond hwnna yw'r trigger wedyn, unwaith mae'r pas yn mynd mewn, mae pawb yn ymwybodol o swyddi nhw, mae pawb wedyn yn neidio allan, mwyn gwasgu'r person nesaf, a fe wedys ti, gweithio i gryfderyn nhw wrth cael a gorfodi camgymeriadau allan o Abertawe. A maen nhw wedi edrych bach yn sigledig, nag nhw, yr un peth eto. O, ac hwn nhw'n colli'r bêl unwaith eto. Yn nid y bas orau, mae'n golygu bod nhw'n gallu troi Maddie Murray. A dyma Chantel Tia. Tia, bêl yn gwyro, angen i Abertawe i glirio. Mae'n dod at y capten Leah Lewis. A mi oedd amser gan Lewis i gymryd cyffyrddiad cyn ergydio. Braidd yn wastraffus gan y capten. Ti'n be, mae'n chwerthin fyna, fi gwybod pam, achos mae Cheryl Foster ni'n ffodi fel ni'n gael wastad yn hoffi cael joc gyda'r chwaraewyr, bys i probably wedi trio roi bach o cyngor fel wedys i, cymryd cyffyrddiad, ond hyd yn oed yn fwy na hwnna, os ti'n mynd i ergydio ar y tro gyntaf, sicrhau bod y corff dros y bêl, bod ti'n pwyso lawr. So, ti'n gallu gweld oedd y sgwyddau hi nôl yn golygu bod y bêl wastad yn mynd yn uchel. Haynes y golgeidwad, y bas at Lauren Davies. Waith da, cyffyriad ymlaen gan Stacey John Davies. Dyna welliant Pinder, ond yn wastraffus eto gan Abertawe. Maen nhw'n ildio'r meddiant lower i'r rwydd. A'r bas ymlaen fan hyn. O, chydig o flaen y blaenwr. Ie, oedd y pas yn sicr ymlaen. Oedd Buckland oedd jyst yn edrych i wneud y redyr mewn tu nôl. Oedd hi'n aros. A jyst y pas gan Tia, jyst bach rhy drwm tro yma. Ond eto yn dod o camgymeriadau Abertawe, jyst wedi bod yn sal iawn o fewn meddiant. Rhywbeth ni ddim yn disgwyl oddi arnyn nhw. A dyma Lexi Jones yn troi heibio i Caitlin Williams, ond y bêl y tro hwn yn cyrraedd Nia Jones. Jones, bêl ychydig tu ôl. Yw cyd chwaraewyr Hosford. Murray allan at Finch. Ond dau o gwmpas Nia Jones, mae wedi gwneud yn dda fanna i gael y bas drwodd. Nhw'n ceisio hollti'r amddiffyn, ond y Seintiau yn sefyll yn gadarn a chyfleiddi nhw nawr i ymosod lawr y dde. Lauren Davies. Davies yn croesi'n gynnar. Olivia Butler oedd yn y canol yn disgwyl, ond mae Charlotte Haynes drian wedi ildio gol, ond mae'n edrych yn gyffwrddus iawn ar bêl wrth i thrad ac yn ei dwylo. Ydy, o'n i jyst fel oedd y Seintiau yn gwrthymosod fan'na, Maria Francis Jones, actually gyda fwy o le, ond beth oedd yn anodd iddi hi, oedd bod pawb yn redig i ffwrdd, na gyd oedd hi'n gweld oedd cefnau pawb, oedd falle jyst angen i rhywun, jyst ceisio newid y tactegau, dod yn bach fwy ddwfn, a bydd hwnna wedyn yn tynnu un o chwaraewyr Abertawe allan o siap. Dwi'n well gobaith o pas mewn tu nôl. Dyna welliant gan Abertawe, lledu'r bêl allan gan Jess Williams, ond nid y bas orau ymlaen, ac unwaith eto mae'n ddiniwed am ei drwodd. Mae'r ddau tîm yn chwarae nag nhw gyda tri yn y cefn ac yn edrych i ddefnyddio'r ôl ysgellwyr wedyn yn amlwg lan a lawr, ond i cadw'r lled. O'n i gallu gweld bod Abertawe pan maen nhw wedi llwyddo i fynd trwy'r treianau. So maen nhw wedi edrych ar yr ysgellwyr, nhw wedi bod ni'n chwythu Lucy Finch yn aml.
Ond dyma'r meddiant o ran y cwarter awr cynta. Abertawe yn cael rhan fwyaf o'r meddiant, ond methu troi meddiant na mewn I gyfleoedd. Ond mae yna gyfle nawr oherwydd yn ennill cic gornel gynta'r noson iddyn nhw. Just meddwl gyflym. A wedyn y gallu y sgiliau sy'n trosglwyddo Pêl-Drôed gan Nia Jones. Yn fygythiad hir gyda'r tafliad yna. Nia Jones, y tala o'r chwaraewyr yn y canol yn disgwyl y gic gornel. O'r peniad ychydig heibio'r postyn gan Nia Jones. Mae wastad yn mynd I fod yn fygythiad canmoliaeth gan yr hyfforddwr Jamie Sherwood. Pêl da mewn gan Hosford, ni'n gallu gweld. Nia Jones yn tynnu oddi ar y safle dechreuodd hi. Ni'n gweld hi nawr, fydd hi jyst yn dod mewn i'r shot. Mae'n symud nôl, ond dwi'n methu troi corff I cweit digon. I gallu cywiro'r Bêl nôl mewn i'r cornel yna. Tackle bwysig yng nghanol ca. Grisland Hancocks allan at Finch. Yn edrych o gwmpas tîm Abertawe, cymaint o brofiad. Fel wedys I 6 yn cychwyn y noson, wedi ennill y tlws yma. Lauren Davies, dyna welliant. At Pinder, ond yn rhy bell wrth iddi edrych am drad Stacey John Davies, ond digon gan y gŵr yma I bendroni. O'n i'n gallu gweld fyna cwbl o weithiau. Prif cryfder Stacey John Davies yw I chwarae ar yr ysgwydd olaf o'r amddiffyn. A wnaethon ni gweld fyna Seintiau, y ddwy amddiffynraig wedyn yn cael ei denu ar draws Dunkerley a Baker. Ac oedd yna gwaglau, os oedd fwy o cywirdeb ar y pas yna, bys y Seintiau wedi bod mewn trwbl achos mae Stacey John Davies mor gyflym mewn sy'n ôl ac yn effeithiol iawn hefyd. Paslac arall o'r Kevin a chyfle i'r Seintiau dorri. Dyma Lexi Jones yn dawnsio o gwmpas. Ond mae yna dacl bwysig yng nghanol ca gan Maddie Murray. Maddie Murray dim ond yn 19 oed wedi ymuno o Academi Cymdeithas Pêl-Drôed y De. Siarad gyda Nia Jones sydd yn hyfforddi y tîm dan 19 Cymru cyn y gêm Gwennan Davies. A oedd e'n braf I glywed bod cymaint o'r chwaraewyr mae hi wedi bod yn hyfforddi. Yn amlwg rhai mewn mlaen y clybau proffesiynol yn Lloegr, ond rhai nawr yn dod mewn i'r gêm lled proffesiynol yng Nghymru. Ia, yna beth ni'n sôn cwbl o flynyddoedd yn ôl pan oedd y gyngrair wedi cael ei ailstrwythurod. Ond wedi pwysleisio fwy ar y cyngred dan 19. Cyfle arall fan hyn i'r Seintiau! Am gol berffeth! Lexi Jones o chydig tu allan i'r cwrt cosbi yn derbyn y bas ar ei throd dde ac yn codi'r bêl yn gelfydd heibio i'r gôl geidwad Charlotte Haynes I ddyblu mantais y Seintiau Newydd am ddechreuad i'r Seintiau. Abertawe dim, y Seintiau 2. Gôl wych gan Lexi Jones. Am gôl. Jyst y ffordd nath I agor allan fan hyn. Cyffyrddiad gyntaf a wedyn dim amheuaeth. Fi'n mynd am gôl fan hyn. Ond mae'n heiddi yna. Mae wedi bod yn gampus yn y 20 munud cyntaf yma. Y ffordd mae wedi pigo lan y bêl redig at yr amddiffynwyr. A mae hwnna, fel wersi, dim gobaith I Haynes yn y gôl I Abertawe. Hollol campus gan Lexi Jones. A fydd hi'n pryderu fwy, fydd hi'n gwneud fwy o chwaraewyr Abertawe I bryderu fi'n sicr yn y ffordd mae hi wedi dechrau'r gêm. A'r ffordd mae'n gallu gorffen hefyd. Llawn hyder wrth gorffen gyfle fel yna. A bob tro mae hi'n cael y bêl, mae yna rhywbeth yn digwydd o ran y Seintiau. Gwych gan Lexi Jones, ac wrth I ni siarad am y merched sydd wedi ymuno a chlybiau yn y prif Adran Genero, oedd hi'n un ohonyn nhw o Academi y Gogledd yn haf 24. Ia, yna beth o'n i'n mynd I sôn am, pan
oedd yr holl ail strwythura wedi digwydd, oedd na llwyth o bobl yn amlwg ddim yn hapus fel sydd wastad yn mynd i digwydd, ond mae pethau'n cymryd amser. Mae'r strwythurau o cael y academies yn y de a'r gogledd yn chwarae lan yn erbyn bechgyn, pobl yn cwyno am hwnna, ond mae yn talu ffrwyth. Mae dal llwyth fwy i wneud, ond mae'n cymryd amser. Ond nawr mae'r cyngrair yma hyd yn oed yn fwy cyffroes nag oedd y cwbl o flynyddoedd yn ôl. Mae'r safon wedi gwella yn yr rithrol. So mae'n rhoi fwy o cyfleoedd nawr i'r merched yma i camu mewn, i cael y profiad yna. Pwy o oer falle os maen nhw'n gwythio hyd yn oed yn bellach fel wedys i mewn i rai o'r prif cynghreiriau yn Lloegr hefyd. Mae wedi cael dechreuad perffaith i'r noson Lexi Jones. A breuddwyd o sgôr i'r Seintiau. Ond cyfle fan hyn i Abertawe i daro nôl. Camgymeriadau wedi llethu i perfformiad nhw hyd yn ma. Bêl yn cael ei godi mewn, ond dim bygythiad fanna i Becca Elliott yn y gôl, a fydd hwn yn siomedig iawn gyda pethau wedi mynd. Ac o ran Cwpan Cymru wythnos nesaf, y gêm fyw yw gêm Cyrraedd Trelai yn erbyn Cei Conad. Di Sul nesaf am 12:30 yn fyw ar S4C. Cyrraedd Trelai wedi curo y bala o gol i ddim yn y rownd diwetha. Nhw yn erbyn y Deilied. O, trafferth eto yn y cefn. Maen nhw yn mynd nôl yr holl ffordd i Charlie Haynes, sy'n clirio'n hyderus. Ond i fod yn deg i gôl-geidwad Abertawe, dim gobeith iddi hi, gyda'r gôl gynta na'r ail, Gwenan. Na, ddim yn gwybod, fi'n siŵr fydd hi mor rwyster, achos mae ddim wedi gofyn neud rhywbeth arall, ond pigo'r bêl allan o'i roed ei hun. Nia Jones helpu'r bêl ymlaen, ond mae tu hwnt i Pinder. Mae'r cyflymder sydd gan y Seintiau Newydd yn ymysodol, ac o'n i gweld oedd Lexi Jones bron unwaith eto. So pan maen nhw'n gwasgu gyda pwrpas, a wnaethon ni gweld hwnna am y gôl. So oedd lawr yr asgell chwith, maen nhw wedi bod yn arbennig. Oedd Buckland wedi gwasgu'n rili uchel fforsio'r camgymeriad, a wedyn oedd Lexi Jones cyflymder hi ar y bêl eto. Gwaith da gan y Seintiau yn torri yn rhydd. Abertawe, dwy ohonyn nhw o gwmpas y chwaraewr. Mae'n frwydr fawr yng nghanol am feddiant, ond y Seintiau sydd yn ei hennill hi ar y blaen o 2-0. Goliau gan Chantel Tia a Lexi Jones. Bêl yn cael ei lledu allan at Dunkley. Bêl lawr y sianel tuag at Buckland. Dim cerdyn i Hosford am dynnu Cris yn fanna. Ond gwara teg i Cheryl Foster. Wastad yn ceisio cadw'r y gêm i lifo. A wedi chwarae'r gêm yn dipyn o help pan i chi'n dyfarnwr. Yn sicr, mae hefyd yn hoffi cael sgwrs gyda'r chwaraewyr tynnu coes ar y degau. Mae'n deall, mae empathi gyda hi, fi'n teimlo, mae'n deall y sefyllfaoedd bach yn well achos y profiad. Ac a fi gweud, pa mor dda oedd hi fel chwaraewraig, un o'r gyrraean sydd wedi tynnu ymlaen y Cris coch yn sicr. Nia Jones edrych i ledu'r bêl, ond neb yno yn gwisgo gwyn. Lia Lewis wastad ar gael, y capten, ond wedi amgylchynu braidd fanna, ar crysau gwyn Abertawe. Ond y Seintiau hyfryd, trad hyfryd i osgoi y dacl ac yn gorfodi'r drosedd gan Brisland Hancocks. Ni'n gweld jyst bach yn hwyr, oedd rhaid i wneud y tacl yna achos mae'n gap mawr rhwng y canol cair am ddiffyn Abertawe ar hyn o bryd. Sgiliau da chwarae teg gan Helen Evans.
Bas dros ben yr amddiffyn, cyfle i groesi, digon o grysau gwyrdd yn y canol, at y postyn pella, mae'n gol i'w rhwyd i hun gan Rownd Davies, a mae pethau'n mynd o ddrwg i wath i Abertawe. Mae dwy wedi troi'n dair, wedi 5 munud ar 20. Croesiad lletwyth o'r dde, mae rai dweud, ond byddech chi'n disgwyl i Davies i ddelio gyda hi. Ond yn gosod y bêl heibio i'r gol geidwad. Abertawe dim, y Seintiau Newydd tair. Waw. Rownd Derfynol gyntaf i'r Seintiau. Mae'r 25 munud agoriad wedi bod yn wych. Ond edrych jyst ar y symudiadau. Mae Lucy Finch fi ddim yn siŵr beth yn y byd. Mae hi'n marcio fan'na pan bod hi'n dod allan mor gynnar. Haynes ar ei sodlau tipyn bach. Ond fel y ti'n gweud fan'na, Rownd Davies fydd hi'n siomedig iawn. Mae rhaid agor corff allan. Okay, pan chi yn y sefyllfa yn amddiffyn, dyle bod chi'n gwynebu y gol arall, y gol chi'n ymosod arni. So chi'n gallu agor allan, chi'n gallu gweld wedyn y pêl, chi'n gallu gweld y masodra chi fod yn marcio. A hwnna yw beth sydd wedi achosi problem i hi, achos mae'n moyn defnyddio'r troed dde. Yn amlwg mae'n annaturiol iawn. Angrediniaeth ar wyneb Siona Duffy, hyfforddwraig y Seintiau Newydd ar y blaen o 2-0. Wel, fe sonio ni am gamgymeriad Davies, ond mae rhaid i chi ganmol y croesiad gan Maria Francis Jones o'r dde yn creu yr ansicrwydd yn yr amddiffyn. O Grace Dunkley yn dod mewn ar y postyn pella, ond am groesiad nath greu yr ansicrwydd. Ac yna Rownd Davies Drian yn troi'r bêl i'w rwyd i hunan. A dyma un o'r ser, Lexi Jones. Jones sgorio yr ail gol. Abertawe yn ceisio mynd nôl mewn i'r hydl hefyd. Wedi'r drydydd gol yna. Mwyn, wel, cael ei hunan at ei gilydd. Dwi'n credu fe fydd yna i lyddio. Mae rhaid newid rhywbeth fan hyn. Ac yn sicr, mae'r chwarae 3 yn y cefn, Gwenan, ddim wedi bod, ddim wedi talu a dim wedi dwy'n ffrwyth o gwbl i dîm Jamie Sherwood. Na, ddim o gwbl. Mae'n edrych mor ansicr. Yn amlwg, mae pêl-droi gol mor gynnar yn effeithio. Chi'n gallu gweld y nerfusrwydd wedyn, ond maen nhw just ddim di edrych mor siarp. Maen nhw cam ddarllen y chwarae fel ni'n gweld o'r gol yna. Lucy Finch yn dod allan i marcio Maria Francis Jones. Oedd hi ddim yn symud tuag at y bêl o gwbl, oedd hi wedi gwneud y redyd mewn tu nôl. Mae'n Rownd Derfynol, mae'n rhaid chi newid rhywbeth. Fi teimlo bod Emily Richards, os fi'n onest, bod bach yn anlwcus o'r gemau fi wedi gweld. Mae wedi chwarae'n arbennig o dda tymor yma. Fi'n edrych ymlaen gweld yr effaith mae hi'n gallu cael. Bydd newid siarp, dwi'n credu fan hyn hefyd y Gwenan wrth i Emily Richards dod i'r ca yn lle Caitlin Williams, Drian. Ie, a ni'n mynd i gweud, fi'n siŵr fydd yna rhyw fath o newid siarp. Ond, gan gweud yna, mae rhaid i Abertawe mynd amdani, ys dim byd yn nhw'n colli nawr. Mae Emily Richards wedi sgorio ym mhob rownd o'r cwpan. Oedd yn syni fi rhywfaint bod hi ddim yn cychwyn y gêm, mae mlaen nawr. Bêl tuag at Stacey John Davies, ond y Seintiau ar dan, 3-0 ar y blaen, yn Rownd Derfynol cynta i'r clwb. Buckland mewn yn gryf yn erbyn Maddie Murray, a mae Murray wedi symud draw i'r ochr dde. Mae Jess Williams dal yn y canol. Na, fi'n credu maen nhw wedi mynd. Fe Maddie Murray yn y canol a Rownd Davies nôl fel i wario 4 yn y cefn, Gwenan, i fe? Ie, fi'n credu mae'n edrych fel y ffordd maen nhw nawr gyda Lucy Finch wedyn. Fel cefn o'r chwith. Ie, fel ni'n gallu gweld mae'r cameras methu ar hyn o bryd, ond ni'n ffodus i gallu, mae'r 4 yn amweddol amlwg nawr. A jyst yn rhoi bach fwy o sefydlogrwydd fi'n credu. Wel, mae'n troi mewn i hynlle fi Abertawe. 3-0 lawr, ond dyma cyfle y croesiad ar draws gan Hosford, ond mae yna gam sefyll pen pella, a hynny yn erbyn Hosford. Yn sicr wedi hanner awr o chwarae ar ei holi o 2-0, mae angen gol ar Abertawe cyn yr hanner, Gwenan. Agos. O, yn sicr. Oes, mae angen nhw ffeindio rhyw ffordd nôl mewn i'r gêm yma. A beth sydd falle syni tymor yma, yn gallu gweld bod Abertawe wedi cael problemau gyda anafiadau ac yn y blaen, fel arfer, Stacey John Davies, Katie Hosford,
maen nhw ar y frig o'r tablau creu neu sgorio. Maen nhw'n un lle i gael gweld achos anafiadau yna'r salwch. Dunkley yn croesi, ond mae'n rhy agos at y gol geidwad Haynes y tro hwn. Ond pan mae Dunkley'n cael y bêl, un peth ar ei meddwl hi. Cael y bêl na mewn i'r cwrt Cosby. Siw bod atgofion dad y ti Gwenan o chwarae fan hyn ar Barc Latham. Bydd hyn yn llystu dy gap cynta? Do, oedd dim bleid o gwasell ar y cae y diwrnod yna yn erbyn Moldova. Ond atgofion melys iawn. A goliau? Ie, cwbl o goliau. Hat-trick yn erbyn Azerbaijan fan hyn hefyd. Da iawn, llongyfarchiadau. Ond y Seintiau fan hyn, a ddi'n ddiddorol clywed gan Nia Davies ar y fforddwr dan 19, bod tro fi moyn siarad i byti. Mae'r Seintiau yn troi amddiffyn yn ymosod ymyl y cwrt Cosby, blan trod pwysig, maen nhw'n cyntaf i bob bêl. A'r ergyd yn dod i mewn yn gorfodi yr arbediad gan Charlotte Haynes, cymeradwyaeth gan yr fforddwraig Maria Francis Jones oedd ar ergyd. Nath i ddau cadwen isel on Haynes chwarae teg. Fi credu taw Helen Evans oedd e. Ond mae cyflymder ymysodwyr y Seintiau yn achosi gymaint o problemau. Mae Abertawe jyst ddim yn gwybod beth i wneud, ond personol fi'n meddwl maen nhw angen jyst sicrhau, mae'n dim gwasgedd ar y pêl, bod nhw'n cwmp off 5 llath yn ychwanegol, jyst i roi hynna bach o help. Francis Jones ar gic, bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Bas ymlaen, ras Penpella, Pinder ar y bêl. Pinder yn disgwyl y cymorth gan Katie Hosford. Nôl mewn i'r canol. A Jones yn ceisio troi. Mae'n torri'n garedig i Abertawe. Stacey John Davies allan i'r asgell, y croesiad i mewn. Richards at Davies a chyfle i groesi, ond peniad pwysig allan gan y Seintiau ar y blaen o 2-0, a dyma lle maen nhw'n beryglus yn torri. Lexi Jones yn troi yn gelfydd ar bas ymlaen at Buckland yn chwilio am y bas allan i'r asgell dde yna at Chantel Tia. Gêm wedi agor lan, ond mae angen i Abertawe cael y gol nesaf heb os, a dyma Stacey John Davies lawr yr asgell dde, a mae'n ennill cic gornel. Nath Kayleigh Bacon ein yn dda iawn fan'na, achos oes dim llwyth o chwaraewyr yn gallu cadw lan gyda cyflymder Stacey John Davies, ond nath hi ddim mynd yn rydyn, achos oedd hi'n gwybod bod John Davies yn mynd i defnyddio'i cyflymder lawr yr asgell. Oedd hi'n digon parod a hapus i eildio'r cic gornel. Mae Katie Hosford, y capten, sy'n cymryd y cyfrifoldeb dros y gic gornel yma. Os na ffordd yn ôl i Abertawe mewn i'r Rownd Derfynol Tlws yr Adran. Ar ei hôl i hunllef o hanner i dîm Jamie Sherwood. Wrthyn nhw ildio tair yn yr hanner awr cynta. Croesiad uniongyrchol Stacey John Davies, ceisio cael yr ergyd acrobataidd, y bas tuag at Hosford, braidd yn fyr, a Dunkley yn gallu chwarae'r bêl ymlaen tuag at Buckland, ond Jess Williams sydd ar draws. Nath Jess Williams yn dda fyna jyst i ddarllen y sefyllfa. Os oedd y pêl gan Dunkley yn well, bys Abertawe wedi bod mewn problemau dwfn iawn. Ond mae hwn yn siwtio'r Seintiau hefyd gyda'r cyflymder sydd gyda nhw ymhlith y ymysodwyr. A mae tystiolaeth Gwenan y 35 munud cyntaf yma'n dangos i ti pam mae'r Seintiau wedi achosi sut gymaint o broblemau yn y ddwy gêm flaenorol rhwng y ddau dîm yn curo Abertawe 5-0, un o'r sgoriau mwyaf syfrdanol hanner cyntaf tymor, ac yna curo nhw eto ar neuadd y parc o gol i ddim. Wel, o'n i'n cofio'r credu oedd hwnna'n syndod i bawb. Fi'n gwybod bod nhw'n cael tymor dda, ond does dim yn aml iawn mae Abertawe yn colli ac yn colli'n dwfn fel hwnna. Ond maen nhw mor trefnus hefyd chwarae teg.
Chi'n gallu gweld y ffordd maen nhw wedi cael ei hyfforddi. A fel hyn oed fel hynna, so ys dim byd yn bod gyda hynna, pan ti o dan bach o wasgedd, yn fyfannu, cern hir, jyst yn rhoi bach o amser i aildrefnu. Bas ymlaen gan Davies yn ceisio dod o hyd i Pinder, ond eto Helen Evans ar draws. Yn sgrinio o flaen yr amddiffyn yn dda. Davies. At Stacey John Davies. O, sgiliau gwych gan y blaenwr. O, oedd hi'n ceisio holli'r amddiffyn, geith i ail gyfle, mae'n cadw'r symudiad i fynd. Mewn i'r canol, mae'r croesau yna'n rhy agos at y gôl geidwad Becca Elliott. Ac yn wir, dyw Elliott ddim wedi gorfod gwneud arbediad yn yr hanner cyntaf yma, Gwenna. Yn sicr dyw'r Rownd Derfynol yma ddim drosodd, oherwydd mae'r Seintiau yn dueddol o ildio goliau hwyr, felly bydde y gôl nesaf i Abertawe. Dyna'r gyfrinach i'r tîm o'r de. Ie, fi ddim profi bach yn nerfus roedd hi'n credu os bod Abertawe yn llwyddo i sgorio fel wedys i gan ystyried bod y Seintiau di ildio yn hwyr, yn gyson. Goffa chi, does dim amser ychwanegol hyn yma, fyddwn ni'n mynd yn syth i giciau o'r smotyn, ond gyda'r Seintiau ar y blaen o 2-0. Ni dda i gael gicio o'r smotyn. Dyna ni, dyma Pinder. Pinder yn brwydro'n dda am y bêl, ond wal o werdd o'i blaen hi. Y bas yn sgwar, ond eto y Seintiau digon hapus i daflu'r bêl lawr y ca. Mae cyfnod dda i Abertawe ddo, 3-4 munud diwetha, maen nhw wedi llwyddo i cadw fel retention o'r bêl, achos mae'r Seintiau wedi cic yn hir cwbl o weithiau. Maen nhw'n agosau, heb achosi nhw'r problemau, ond jyst yn cael y cyfnod yna maen nhw angen. Jyst gallu gweld y bêl, yn bach fwy cyfforddus. Sy'n bwysig i'r Seintiau nawr, maen nhw'n cadw'r trefn, ond ble'n bosib pan maen nhw yn mynd yn hir, wedyn ydyn nhw'n gallu ffeindio rhywun, ydyn nhw'n gallu cael cyfnod bach fel hynna. Tia. Chwilio am y bêl ymlaen at Olivia Buckland. A Haynes yn gofod bod yn gyflym oddi ar hinell. Ond eto yn gweu y bas yn gelfydd trwy amddiffyn Abertawe. Oedd neb yn disgwyl y pas yna, o gweledigaeth gwych. Ond sicr oedd Buckland yr un mwy o pwysig. Oedd hi wedi dechrau wneud o'r rediad, nath hi stopio yn meddwl, ond mae ddim yn mynd i dod. Oedd dim lle falle i'r bêl dod trwyddo. Saith munud tan yr hanner. O ran uchafbwyntiau'r penwythnos, nos lun am hanner awr wedi 9 ac eto nos fawrth am hanner awr wedi 6 gan gynnwys y frwydr ar y brig rhwng y Seintiau Newydd a Pen y Bont. Evans yn camu mewn. Waith da gan Evans fan'na. Yn gweu y bêl allan i'r dde. Un o'r ychydig achlasuron Gwennan lle mae pas lac gan y Seintiau. Maen nhw wedi bod ar ben i gêm heddiw. Cyntaf i bob pêl a maen nhw wedi chwarae patrymau pert iawn. Ydyn, maen nhw wedi. A chi'n gallu gweld y trefn yna yn y ffordd mae'r chwaraewyr yn symudoddi ar ei gilydd. Pan mae'r pêl yn mynd lawr un sianel, mae'r cefnogaeth o dwfn wedyn fan'na chi'n gallu gweld bod nhw wedi bod yn ymarfer yn gyson. Yna beth chi moyn gweld. So, y gwelliant yn y safon yna, gymaint fwy o PêL-DROED yn cael ei chwarae nawr i gymharu gyda cwbl o flynyddoedd yn ôl a datblygiad. Mae'r gêm yn parhau i ddatblygu. Mae'r cyngor 2019 yn parhau i ddatblygu a cynhyrchu chwaraewyr talentog i ddod mewn i'r gyngrair yma. A sôn am torfeidd, 658 ydy'r dorf yma ar gyfer Rownd Derfynol cyntaf cenedlaethol
tymor 24-25. Yn siŵr bydd y Gymdeithas Pêl-drod yn reit hapus gyda'r dorf yna. Peniad mlaen, Nia Jones. Ond eto dan bwysau 2 o'i chwmpas i Helen Evans yn ei misg. Mae'r peth cyntaf mae Helen Evans wedi wneud yn anghywir, rhoi'r meddiant yn syth yn ôl i Abertawe. 5 munud mawr nawr yn y gêm. Dwi'n ni agosau at hanner amser. Y Seintiau ar y blaen o 2-0. Dyma Jones eto. Jones, mae wedi cael y bas drwodd yn mae'r rhy bell. Wel, o ddim sy'n credu oedd angen. I'r amddiffynwraig Baker i glirio dros yr ystlys fanna. Alle wedi mas am gic gol, ond mantais felly i Abertawe. Wrth nhw chwilio am drod yn ôl mewn i'r gêm. Dyma Buckland. Buckland wneud yn dda i gadw'r symudiad i fynd. Tri yn erbyn 2 yn y cosbi fan'na, so Leah Lewis yn gallu cynhyrchu rhywbeth gyda fwy o safon. Bas ymlaen, chwilio am Robin Pinder. Opsiwn anghywir. Eto, lliman i fyny, Pinder yn cam sefyll. Ia, os bys y Katie Hosford, jyst yn gallu agor corff hi lan, bys i wedi gweld bod Stacey John Davies gyda hanner y cae ar ben ei hun. Jyst falle wedi gorfodi'r pas. A na beth mae hwnna'n neud i chi. Chi'n colli gêm, chi'n teimlo dan y pwys, mae rhaid ni cael gol, mae rhaid ni cael gol nawr. So chi'n gorfodi passes yn lle, jyst bach fwy o pwyll, cymryd amser, bach fwy o safon a chwyrdeb ar y bêl. Swydd anodd iawn gan Jamie Sherwood, hanner amser i geisio codi'r tîm yma ar ei holi o 2 gol i 5. Camgymeriadau wedi llethu perfformiad nhw. Davies dan bwysau. Tafliad yn hir tu fewn, ond mae yna wthiad gan Tia. Mae'r newid mae Jamie Sherwood wedi gwneud Gwenan. Mae wedi sefydlogi pethau rhywfaint i Abertawe. Bydde ti'n cytuno? O, yn sicr ydy. Fe wedi bach o sefydlogrwydd yn y cefn. Mae Nia Jones a Sophie Brisson-Hancock jyst yn gallu eistedd yn bach fwy dwfn a cael bach fwy o reolaeth ar y pêl, a wedyn yn galluogi Emily Richards fel ni newydd gweld fan'na. Jyst i chwarae yn y bwlch rhwng y llinell amddiffynol a canol cae y Seintiau. Eto, y Seintiau yn ennill y bêl nôl dros dro. Davies. Chwarae da, bêl rownd y gornel. Angen cymorth ar Davies. Tro Dunkley yn ildio'r tafliad. Munud a hanner o'r hanner cynta i'w chwarae. Pinder yn troi, pêl anodd i'w amddiffyn, a mae allan am gic gornel. A Nia Jones yn ceisio ysbrydoli i thîm, mae'n sylweddoli pa mor bwysig yw'r eiliadau nesaf yma. Petai Abertawe yn cael gol yn ôl, Gwenan. Ydyn, mor bwysig i cael y gol nawr. Cael mwyn bach yn anlwcus fyna. Digon o symud yn y canol, tuag at y postyn agosa. Geith Abertawe ail gyfle. Bydd y Seintiau digon hapus. Mae yna brotestio gan Stacey John Davies. Maria Francis Jones i gymryd y tafliad. Un camp llawn i Gymru. O'r ardal hefyd, ys i gweld teulu Carrie Jones cerdded mewn yn amlwg mewn nhw o'r Drenewydd, a fi'n weddol sicr taw dod fan hyn i cefnogi
Maria Francis Jones bys yna, mae hi a Carrie Jones yn ffrindiau agos iawn. Yn sicr, mae wedi bod yn allweddol ym mherfformiad hanner cyntaf gwych gan y Seintiau. A cadarnhad taw munud yn unig sydd wedi cael ei ychwanegu. Wel, hanner i'w anghofio i Jamie Sherwood Gwenan, beth allith ei wneud hanner amser? Wel, mae'n rhaid fi wneud, dyma ble fi'n cael ei dal mewn ffordd, achos mae'n rhaid fi really cymhellu'r tîm. Ydym maen nhw wedi cael bach fwy o ffordd nôl mewn i'r gêm, cadw methiant, yn gwasgu bach yn fwy, ond sy'n nhw'n creu dim byd. Ar wahân i'r hanner cyfle wnaethon ni jyst gweld. Nath mynd at cic cornel. Mae'r ailstrwythuro wedi helpu, ond i fi, mae rhaid nhw gweithio fwy o chwaraewyr ymlaen nawr. Mae'n mynd amdani, well colli 5 dim na, a mynd amdani yn ail hanner, na cadw'r sgôr fel hwn, ond yn sicr angen cymhellu'r chwaraewyr, achos maen nhw'n edrych just bach yn fflat i fi. Byddwn ni'n cytuno gyda'r sylwadau na. Mae yna gyfle reit ar ddiwedd ar hanner fan hyn i Abertawe. Stacey John Davies yn ennill cic gornel. Hosford y capten mewn i'r canol tuag at Mia Jones, ond chwiban ola yr hanner. Hanner i'w anghofio i Abertawe, ond fi'n siŵr bod merched y Seintiau Newydd yn meddwl bod nhw yn breuddwydio. Goliau yn yr hanner cynta i Chantel Tier yn manteisio ar gamgymeriad gan Caitlin Williams. Ac yna goliau pellach gan Lexi Jones, y gol i ryw di hun gan Lauren Davies. Ar yr hanner, yma'r Barc Latham, y Seintiau'n dominyddu, Abertawe dim, y Seintiau Newydd tair.
Wel, sa'n credu oedd neb yn disgwyl hyn. Hynllef a hanner i Abertawe ar ôl ildio nid un, nid dau, ond 2 gôl o fewn yr hanner awr cyntaf a'r Seintiau yn sicr sydd yn syrenu yn Rownd Derfynol Tlws yr Adran hyd yn hyn. Ond mae'n 2 gôl i ddim ar yr hanner i'r Seintiau Newydd. I ni'n fyw o'r Drenewydd. O, fel o'n i'n gweud, sa'n credu oedd neb yn disgwyl hyn. Gwennan Harris, Lily Jones. Lily, am hanner cyntaf gan y Seintiau Newydd. Ia, oedden nhw'n briliant, so nhw'n bob man, nhw'n hyntio mewn packs. Just yn well tîm. Oedd Abertawe wedi mynd ar goll a y Seintiau Newydd wedi cymryd mantais o hynna. Gwennan, ewn ni at y gôl gyntaf. O fewn y 2 funud agoriadol, o'n i'n gweud hynllef i Abertawe. Oedd hwn yn anreg i'r Seintiau? Oedd. Fi methu credu... O'n i'n gweud yn Sylwebaeth, ti byth yn pasio ar draws y cosbi. Yr unig amser ti'n mynd i wneud yna yw os bod dim gwasgedd o gwbl arnoch chi. A ti'n gallu gweld y ffordd mae Haynes di ymateb yna. Mae'n just methu credu. A'r sefyllfa o'r gêm hefyd, fi fasw'n dweud, chi byth yn pasio ar draws cosbi, nhw wedi os chi o dan wasgedd. Ond amser o'r gêm, chi'n gwneud unrhyw beth sili yn y 5 munud gyntaf, just troi tîm arall o gwmpas. O'n i'n meddwl bod gyda Abertawe, o'n i'n sôn cyn y gêm nag ni o ran y profiad yna, bydd yn helpu nhw yn y 10au. Wel, o'n nhw wedi mynd reit gwrthgyferbynnu beth o'n i wedi gweud. Ie, yn bendant. Ewn ni at yr ail gôl wedyn ni. Lexi Jones yn sgorio'r ail i'r Seintiau. Ond Lily, ni'n gweld fan hyn camgymeriadau unwaith eto gan Abertawe. Ie, yn union. Da ni wedi dweud bod nhw'n tîm brofiadol, ond mae'r camgymeriadau yma'n Kevin just... Mae TNS i'n neud y gorau ohoni, a mae hwn yn touch great, a i roi'r bêl yn Kevin o Rhwyd fel yna mewn ffeinal. Chwarae teg i Lexi Jones, mae wedi bod yn gath i hanner cyntaf a ddawel iawn. Ie, fi credu mae'n rhaid ni canmol y Seintiau hefyd yn y ffordd maen nhw wedi gwasgu. Mae ymysodwyr nhw, ond hefyd ôl ysgellwyr nhw wedi bod yn arbennig o dda'n drefnus iawn. Mor gloi hefyd, nag nhw? Ie, ond maen nhw wedi bod yn drefnus iawn, sy'n gweld fel Buckland fan'na, ffordd nath i gwasgu, ffordd siwr camgymeriadau, a wedyn, fel ni'n gweud, mae Lexi Jones wedi bod yn arbennig o dda, chwarae'r gorau ar y cae, heb os. A mae hi wedi achosi problemau pan mae hi wedi gwasgu. Mae bron ar y hanner y 10au wedi cael falle jyst y cyffyrddiad ola. A mae Abertawe wedi edrych yn nerfus iawn yn y Kevin. A wedyn ni, boes bach, pethau mynd o ddrwg i wath i Abertawe. Lauren Davies, gôl i'w rhwyd ei hun. Gwennan Benestri o hyn. Ie, wel, croeso'r arbennig o dda yn y lle gyntaf. Fel wedi, Lucy Finch wedi cael ei dal allan o safle Maria Francis Jones yn neud y mwyaf o hwnna. A wedyn ni'n gweld Lauren Davies, just sharp corff. Mae rhaid ti fan ar y lefel yma, sori i fi. Mae rhaid ti bod yn digon hyderus i gallu fynd gyda'r coes arall. Dyle bod hi'n dyfnach yn y lle gyntaf, i gallu gweld pob man o'r cae. Ond os ti yn y sefyllfa yna, ti'n agor allan gyda'r coes chwith. Mae moyn mynd gyda'r coes dde. Ond mae fel wedi, pethau mynd o ddrwg i wath. Pan mae'r look ddim gyda ti, mae'r look ddim gyda ti. Lily, fel chreuwr nawr, tysa ti yn ysgidiau Abertawe, chi ar ei holi o 2 gôl i ddim mewn Rownd Derfynol. Be chi'n neud yn feddyliol fel i chi'n pigo chi'n yn lan? Yndi, mae'n anodd, ond fel dwi'n dweud, mae Abertawe yn llawn o cymeriadau. Fydd o'n gofyn mawr iddyn nhw dod nôl mewn i'r gêm o'n, ond does gen nhw'n byd i golli wan. So dwi'n meddwl, bodies on the line a bob dim sydd gen nhw yn y hanner nesaf yma. Gwennan, be fydd y neges gan Jamie Sherwood? Byddwn ni'n dwlu bod yn y stafell newydd. O, byswn i ddim. Fi'n siŵr fydd all llwyth o weiddi, ond... Na, fi creu mlaen ti jyst edrych arno fe. Mae'n hanner newydd, mae'n rach i ennill y hanner. A jyst cael bach o'r balchder yna nôl yn y lle gyntaf. Os chi'n cael y gôl gyntaf, fi'n siŵr fydd yna bach o nerfusrwydd yn dechrau dod mewn o ran y Seintiau fel wedyn. Maen nhw'n ifanc, maen nhw wedi ildio goliau hwyr, ond hefyd fydd hyder Abertawe yn codi hefyd. So mae'n rach i jyst... Yn amlwg dysgu o camgymeriadau'r hanner gyntaf, ond sleit clean mewn ffordd a dechrau eto nawr yn yr ail hanner, ond mae fel bod yn gêm bach newydd. Ie, gewn ni weld. Mae'n mynd i fod yn ail hanner ddiddorol iawn, mae hwnna'n sicr. Reit, ni'n cael ein sbwylio fan hyn ar sgorio hyn yma, achos mae un o enwau fwyaf eiconig PêL-DROED Menywod Cymru yn cadw cwmni i Nicky John. Ie, dan tad, Sianna, dan ni'n cael yn difetha yn Rax, a dan ni'n falch iawn o groesawu Helen Ward ato ni pnawn 'ma. Helen, welcome. It's so great to have you here with us this afternoon, so thank you for joining us to begin with. Let me ask you about your first half impressions. I bet even TNS have surprised themselves the way that that's gone, and the second goal in particular, I expect you'd be pleased with to score yourself.
Yeah, unbelievable strike from Lexi Jones for that second one. But I think TNS set their stall out really early, you know, capitalising on a couple of mistakes from Swansea, and they've punished them. But I've been super impressed. I think they've looked really assured. They've looked really organised at the back. I think it's Phillips at the back centre half has really impressed me. I know Maria Francis-Jones from her time in Wales camps as well, and I think she's been up and down that right-hand side like a little demon, and obviously her cross led to the third goal. But yeah, for me, TNS really worthy of their lead, going into half-time. But of course they know it's not done yet, and Swansea will certainly come out to prove a point, I expect. To think that they're a relatively new team as well, you know, so many new players brought in over the summer, but they just seem to have gelled together so well. Yeah, they've had a fantastic season, having some really big results against Swansea in a couple of games before as well. And tonight, you know, they're showing what they're worth. It's, I think, their first cup final, and they've really turned up for the occasion. But yeah, fantastic work from not only the team and the players on the pitch, but the coaching staff have obviously put a lot into them, and it's showing tonight. And obviously I can't have you here and not ask you about this exciting year that's coming up for Wales women's football as well, Helen. Oh, it's amazing. I cannot wait for Switzerland, and even the games coming up in the Nations League as well, to prepare the team for what is a huge summer. It's just really exciting to be a tiny part of it, you know, and see so many of my friends being able to step out on the world stage in the Euros in the summer. It's so exciting, and what better place than Switzerland? It's a beautiful country, the settings are going to be amazing, and hopefully we're in for a really good summer. Yeah, Helen, we can't wait either. Thank you so much for your company. Ec Wil Fer sy'n nesaf rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni. Jyst eich atgoffa chi, heno am 8 cyfres newydd. Y llais yn dechrau fan hyn ar S4C. Pidwch becso fi ddim yn mynd i ddechrau canu. A penwythnos nesaf, Cwpan Cymru sy'n cael ein sylw ni ar sgorio Ceiriau Trilai. Fy nhw'n croesawu'r deilied Cei Cona honna'n fyw am hanner awr wedi hanner ar S4C. Reit, i ni'n barod am yr ail hanner fan hyn, felly beth am i ni ail ymuno a Gwenan a Mike. Diolch Sioned, dim newidiadau i'r naill tîm na'r llall ar yr hanner, ond digon i'w ddweud dwi'n siŵr gan Jamie Sherwood yn ystafell newid Abertawe. Y tîm ar ei holi o 2 gol i ddim. Tia Lexi Jones, y gol i rwyd i hun gan Lauren Davies. Y goliau sy'n gwahanu'r tîmoedd y Seintiau Newydd, allwch chi'n credu hyn, yn y Rownd Derfynol am y tro cyntaf yn ei hanes. Abertawe, dyma'r 6 tro iddyn nhw ymddangos yn Rownd Derfynol Tlws yr Adran. Ydi ennill y dwywaith, colli dwywaith, ac un wedi gohirio oherwydd Covid. A nhw 2 i ddim lawr Gwenan o fewn hanner awr. Nhw sydd angen y gol gynta, a nhw sy'n bygwth Abertawe. Ond fel yr oddi yn yr hanner cynta, maen nhw mor gyffwrddus yn y cefn, a cyffyrddiad cynta hyfryd hefyd gan y flaenwr. Oedd hwnna'n cyffyrddiad campus i tynnu'r bel lawr o fanna, jyst peti bod yr ail ddim mor un safon. Ond sy'n gweud fanna tro gyntaf i'r Seintiau fod yn y Rownd Derfynol. A chwarae teg, achos maen nhw wedi gorfod curo y tîmau sydd yn gyntaf ac yn ail yn y gyngor ar hyn o bryd i gyrraedd fan hyn. Caerdydd yn yr wythola wedyn Cansawel. Emily Richards yn cael ei hergyd mewn. A fel y dwedwn ni, jyst cyn hanner amser, mae'r Seintiau yn dueddol o ildio goliau hwyr, a fe fydde nerfusrwydd yn sicr yn lledu trwy'r tîm os bydden nhw yn ildio'r gol gyntaf yn yr ail hanner. Dim gobeith i'r golwr, Charlotte Haynes, gyda'r 2 gol war y teg. Mae di ddim wedi gweld digon o Stacey John Davies hefyd. 32 mlwydd oed erbyn hyn, ond yn sgoriwr cyson i'r elyrch. 4 gol yn yr uwch gyngrair, 4 gol yn y gystadleuaeth hon. Dyn nhw ddim wedi cael ei ar y bêl digon cyflym, i roi cyfle i redeg at amddiffyn y Seintiau. Na, fel ni'n gweud, gêm hi mae'n hoffi chwarae mewn tu nôl, chwarae oddi ar y sgwyddau, yr ysgwydd olaf, yr amddiffynwyr, a ni'n gweld hi nawr yn trio wneud yr un peth. Edrych am mae'r gyflym i fi. Mae yn mynd i gyrraedd y bêl na gyda chwarae teg. Mae wedi wneud yn wych. Emily Richards, peniad da lawr ac arbediad cyntaf noson i Becca Elliott yn y gol i'r Seintiau. Ond wrth i ni siarad am Stacey John Davies, ras am y bêl, croesiad arbennig, peniad da hefyd gan Richards. Ie, yna byddwn ni'n sôn, mae'n moyn y gwagle yna i redeg mewn tu nôl. Chwarae teg croesiad arbennig hefyd, Emily Richards sy'n neud y rediad hwyr. Just dim digon o bwyr ar y peniad. Peniad da, cywirdeb dda. Dim digon o gyflymder yn anffodus. Chwarae pwyllog gan y Seintiau. Ceisio gweu y bêl na mewn tuag at Tia. Yn Abertawe yn torri, a dyna am yr eildro y bêl wrth drad Stacey John Davies. Yn gwibio lawr yr asgell dde, yn croesi'n ddwfwn, ond mae'n groesiad sâl, nid rhywbeth i ni fel arfer yn disgwyl gan y chwaraewraig talentog yma. Ydy, sâl i hi, ond fi'n siŵr wneith hi a Abertawe cymryd bach o hyder allan o'r 4 munud agoriadol ble maen nhw wedi llwyddo i gael hi gyda'r pêl mewn gwagle yn chwarae i cryfder i hi. Sy'n just o ran y Seintiau angen bod yn wyliadwrus o hwnna yn sicrhau bod nhw mewn ffordd ymosod yw'r ffordd gorau o amddiffyn, ond weithiau hefyd mae angen bod yn synhwyrol gyda syfleoedd cychwynnol, achos mae Abertawe yn chwarae 3 lan y top. Wel, pam bod yr holl chwaraewyr Seintiau yn wedi ar ôl y sgellwyr yn cefnogi yn ymuno mewn. Mae hwnna'n gadael 3 yn erbyn 3 sydd yn ddewr iawn. A maen nhw wedi llwyddo i elwa o hwnna hyd hyn. Ond nawr, jyst reoli'r sefyllfa, reoli'r gêm
ymwybodol actually sy'n angen i gwthio gymaint ymlaen, falle cadw un tu nôl, dwi wastad moyn un yn ychwanegol yn amddiffyn yn erbyn y ymosodwyr. Ti'n meddwl y beth i beth oedd gan Siôn y Duffy i ddweud? Credu oedd hi'n methu credu hunan beth oedd wedi digwydd yn yr hanner cynta na i ffyn tair i ddim ar y blaen. Ie, ond mewn ffordd arall hefyd, chi'n heiddi a chi'n ennill lwc i chi'n ffordd nhw gwasgu. Yna Finch yn chwarae'r PêL-drwodd, ond oedd rhaid i Pinder i fod yn wyliadurus nad oedd hi'n cam sefyll. Ie, Athi fi'n credu. Gweld eto, Athi oedd hi'n disgwyl y pas yn gynharach, a fi wedi fel blaenor, sy'n byd fwy rwystredig pan ti'n neud y rediad, ti'n amseru, a wedyn mae'r chwaraewraig yn cymryd falle un cyffyrddiad yn ychwanegol rhy hwyr erbyn ni. Katie Hosford wedi dal chwaraewr ganol ca y Seintiau Francis Jones fan hyn. Just i dalu ar y sawdl fyna, just yn... A beth nath Maria Francis Jones o dda iawn, actually, oedd just i sicrhau wedi'n rolio nôl ar y cae, fel bod hi'n gallu just bwyta mewn i'r cloc tipyn bach, a pethau bach fel hynna. Bod hi dal yn ifanc, mae wedi cael cap dros y tîm gyntaf, wedi bod yn y awyrgylch i just bach o brofiad. Eto, just y reolaeth o'r gêm yna, neu bych chi'n gallu cwpl o eiliadau fan hyn a fan draw. A mae wedi bod gyda'r tîmau proffesiynol, wedi cael cyfnodau gyda Man City, Blackburn a Burnley. Maria Francis Jones a'i chroesiad hi nath creu yr ansicrwydd ar gyfer y drydydd gol ac yn gorfodi Lauren Davies i roi'r bêl heibio i Haynes i roi'r Seintiau tair ar y blaen. Mae'n cael tymor da hefyd yn gydra'r prif greuwr gyda'r Seintiau a phedair gol. Ond dyma Abertawe yn dod. Stacey John Davies sy'n gweld llawer mwy o'r bêl yn yr ail hanner yma. Croesiad bach da. Hancocks. O, ansicrwydd am y tro cynta yn amddiffyn y Seintiau Newydd wrth i'r gôl geidwad Elliot dod amdani. O, tacl dda gan Finch yn taclo nôl ar tir sgoriwr y gôl agoriadol. Gormod ar y dacl yna gan tir a cic rydd fyddi i Abertawe. O, nath Lucy Finch ymateb yn wych fyna. O'n i ddim yn siŵr pam wedi stopio yn lle gyda, drych ar ymateb, amseru'r tacl. Llawio'r bêl wedyn, ond neb wedi sylwi. O'n i heb sylwi ar y pryd chwaith, a wedyn just tir, just yn hwyr. Dal Richards. Gwaith da gan Lucy Finch, un o ddau newid yn hym Jamie Sherwood ar gyfer y Rownd Derfynol yma. Mae pethau'n dechrau gwella o ran Abertawe. Ni'n gweld Stacey John Davies llawer mwy ar y bêl. Ond dyma Jess Williams dan bwysau. Mae'n cael y bas at y capten Hosford. Ie, licen ni... O, jyst yn mynd i dweud, o ran safbwynt amddiffynol Seintiau, licen ni gweld bach fwy dwfn. Y bas ymlaen fan hyn a Tia dim cam sefyll, oedd hi'n edrych i roi'r bas drwodd. Nath i oedi ryw ychydig ar cyfle'n diflannu a Richard sy'n ôl yno i gynorthwyo yr amddiffyn. Gêm yn torri lan nawr a chyfle fan hyn i Hosford. Katie Hosford. Heibio i Phillips. Bas tu fewn. Dyma Pinder. Mae'n ennill tafliad i'w thîm, ond dyna welliant gan Abertawe tro hwn lawr yr asgell chwith yn rhyddhau Hosford. Ie, mae Hosford a John Davies yn cadw lled yn dda iawn. Mae'n creu fwy o gwagle yn y canol i Richards a Pinder. Ond achos bod y Seintiau chwarae gyda'r tri yn y cefn yna, yn amlwg mae hwnna'n fygythiad, a dyna pam o'n i'n gweud wedyn, hoffwn ni gweld y Seintiau jyst yn fwy amddiffynol ôl y sgellwyr nhw, so Maria Francis Jones, ond hefyd ar yr ochr y chwith Grace Dunkley. Mae'n cwbl o weithiau wedi neidio allan o'r siap, a wedyn mae'n gadael Baker sydd ar y chwith. Mae hi wedyn lan yn erbyn
Stacey John Davies, mae jyst angen bach o cefnogaeth. Dwi'n amddiffyn hi jyst bach yn well fyna. Yn sicr beth bynnag mae Jamie Sherwood wedi dweud wrth i dîm hanner amser. Mae e wedi hysbrydoli nhw. Maen nhw'n chwarae tipyn yn well. Nethon ni agosau at 10 munud o'r ail hanner. Ar ei holi o 2 i ddim. Ond Stacey John Davies a Hosford llawer mwy ar y bêl. Bêl hir o'r cefn i roi bwysau ar amddiffyn y Seintiau. A tro hwn maen nhw'n ennill yr ail bêl trwy Brisland Hancocks. Hancocks yn ei lled iddi, allan at Hosford. Hosford yn dewis do mewn ar ei throd dde. Creu lle falle Amergyd. Neu'r bas ymlaen, ond hwnna'n wastraff. Wedi mewn 2 feddwl fyna, nhw dde. Oedd, yn sicr. Fel ydych chi'n dod ar draws, oedd neb yn cadw'r lled. Oedd dim opsiynau gyda hi, ond eto dal yn disgwyl well o rhywun o'i safon a'i phrofiad hi hefyd. Elliot. O'r golgeiniwad yn gwneud camgymeriad yn y bêl mewn, mae'n taro'r postyn ac mae yn croesi'r llinell. O'n i'n meddwl i bod hi a cadarnhad. Cadarnhad gan Cheryl Foster. Robin Pinder fydd yn hawlio'r gol. Y peniad yn taro'r postyn ond yn croesi'r llinell ac yn sicr mae Abertawe nôl yn y gêm. Izzy Taylor a Jamie Sherwood yn ceisio codi'r tîm. Gol i Pinder, camgymeriad arall Gwenan. Ie, wel y Llamanwr sydd wedi rhoi hwn, ni'n gallu gweld jyst ar ochr pellach fflag hi sy'n mynd lan. Fi ddim yn siŵr os fi'n onest, ond drach ar ni mor bell i ffwrdd fydd y... Nawr, mae y camera yma yn well yn fydd. I ddweud, oedd y bendant heb mynd mewn fyna. Wedi, chwarae teg, llygau barced gan y Llamanwr ar y ochr arall. Ond fel wedys ti, dod y camgymeriad, a jyst moyn mynd ar y coes, y troed cyfforddus yw hwnna gan golgeidwad Seintiau Newydd, Rebecca Elliott yn lle, jyst yn gwybod i... O'r bas ymlaen o'n cyfle arall fan hyn, Buckland! O, arbediad ragorol gan Charlotte Haynes. Wedi dod nôl mewn i'r gêm. Mae Haynes yn cadw Abertawe yn y tlws. O, mae'n arbediad campus. Nath i jyst sefyll ar ysgol i traed, sefyll lan. Mor hir oedd hi'n gallu'n dal. Mae wedi gwneud cwbl o arbediadau. Benig o dda chwarae teg, bod wedi ildio tair. Wel, gyda ni gêm nawr. Seintiau Newydd yn bygwth ar y postyn pella. Hanner cyfleoedd, bediad arall. Bêl yn tasgu o gwmpas yn y cwrt Cosby. Efallai'n reiddiol yn bod ni... Wel, roswn ni eiliad. Dyma'r Seintiau'n croesi unwaith eto. Tuag at Tia. Ond Tia yn methu cyfeirio i hergyd. Heibio i Haynes, a Haynes yn casglu a bydd hi'n rhyddhau yn sydyn iawn. A'r bêl hir lawr y ca yn chwilio am Stacey John Davies. Oedd ar peniad a fydd yn hawlio'r gol Abertawe. O'n i'n meddwl falle bod Pinder wedi cael cyffyrddiad. Nath i ddim wrth i'r Seintiau ceisio glirio. Peniad Stacey John Davies oedd hi ar y postyn yn croesi'r llinell a'r elyrch nôl yn y tlws. Hosford. Hanner cyfle fan hyn i Hosford a mae'n cyfeirio'r bêl heibio'r postyn. O, maen nhw'n nerfus yn y cefn nawr Seintiau Newydd. O, chod tig, nath yna i dechrau. Haynes yn arbed yn y gol, wedyn oedd y Seintiau wedi cael cyfle all, a wedyn gwasanaeth hi, y pêl hir mewn, a ni jyst yn gallu gweld Seintiau, maen nhw mor nerfus. Mae Abertawe wedi dechrau'r ail hanner yn dda iawn. Wel, fe wedwn ni yn yr hanner cynta, a fydde'r Seintiau yn mynd yn nerfus, petai gol yn mynd yn ei herbyn nhw, a dyna'n union beth ni'n gweld Gwenon. A'r math o gol a sgoriwyd hefyd, camgymeriad y tro hwn yn amddiffyn y Seintiau yn rhoi'r cyfle i Stacey John Davies. Ie, na beth sy'n siomedig, beth sy'n ni'n gweud mwyn ag unrhyw beth, yw'r ffaith bod wedi dod o camgymeriad. Os mae'r tîm di chwarae o gwmpas chi wedi gorfodi nhw i creu a sgorio gol campus, o weithio mae'n rhaid chi roi y dwylo lan, dwi'n wel, so dim llwyth ni'n gallu neud am hwnna, ond i ildio yn y modd wnaethon nhw, ond siomedig iawn. Rhyngipiad da
gan Madi Murray. Murray yn bwydo Hosford. Hosford. Sane o gwmpas I ffigwrne. Llawer mwy o hyder nawr yn chwarae tîm Jamie Sherwood. Mae gyda ail gol. Wir yn gwneud pethau'n ddiddorol yma ar Barc Latham. Mae mateb y Seintiau wedi bod yn dda. Mae'n rhaid ni gweud, mae wedi cael 2 cyfle eiraeth yn amlwg arbediad, a wedyn oedd yna posyn bellach, just miskick. Gyda 5 llath I ffwrdd o'r gol. A wedyn dyna ble ni'n gweud gweledigaeth Haynes yn y gol, gwasanaeth I o'i troi'r chwyth. Gallu ffeindio John Davies I creu hanner cyfle wedyn. Sherwood edrych ar I orior, allwn ni weithio fe. Mae hanner awr i'w chwarae. Mae Serene wedi sgorio. A mae yna mwy I ddod, dwi'n meddwl, ond bydd rhaid nhw fod yn wyliadwrus yn y cefn hefyd, fel wedys di Gwenan. Oherwydd wrth nhw wthio ymlaen, ond drychwch ar Seintiau. Maen nhw'n awyddus I chwarae'r bêl allan o'r cefn. Wel, o ran y rygbi, clwb rygbi, Munster yn croesawu'r Scarlets di Sadwrn am 5 o gloch a fydd y gêm honno yn fyw ar S4C. Falle siawns I dîm o Gymru I ennill, ond Munster tîm mawr. Clwb rygbi hefyd, Connacht yn erbyn Caerdydd nos Sadwrn am 5:28. Y gêm honno hefyd yn fyw ar S4C. Felly double header I chi o'r Iwerddon. Siona Duffy, bydd yna cerdded yr ardal dechnegol yn nerfus nawr. Y bêl hir, ond fwy o beithio na dim arall. So os chi'n mynd yn hir yn y sefyllfa yna, mae angen cael ongl ar y bêl, mae angen sicrhau bod e'n mynd lawr y Sianeli, nid reit lawr y canol. So le wedyn os bod y pêl yn mynd all y bach fel rygbi mewn ffordd, a jyst cael y tirogaeth yna, gorfodi Abertawe nôl mewn i'r corneli, yn lle jyst syth lawr i'r golgeidfad. Mae'n disgwyl bach yn well fan actually, achos Leah Lewis oedd yna captain, mae'n digon profiadol. Gwyn Lydan, arwyneb Maria Francis Jones. Ni'n gwybod yn iawn beth ni'n ceisio wneud, gwastraffu amser, ond mae yna 9 munud ar 20 i'w chwarae. Cwyno gan dîm Abertawe am hynny. Ond dyma Hosford yn troi tu fewn. Pinder yn cael ei throd mewn. Ond gwaith da yng nghanol ca gan Evans. Evans yn twrio am y bêl, ond mae gan Richards, yma Richards yn rhyddhau Stacey John Davies eto lawr yr asgell dde yna. Yn cael ei ffenni fyny, chwilio am y rhedwr o ganol ca. Brislan Hancocks. Ond rhyngipiad allweddol pwysig gan y Seintiau. Maen nhw'n troi amddiffyn yn ymosod, a maen nhw wedi troi Jess Williams fan hyn gyda Buckland wrth I hochor hi. Nath Leah Lewis yn dda iawn fanna. Just fel safle hi o ran canol cae. Pan gafodd y pêl trwyddo I Stacey John Davies fanna, a gath Kayleigh Baker I tynnu draw, oedd yna gap enfawr yng nghanol amddiffyn, a nath hi just synhwyro hynna. Yn sicrhau bod hi'n llenwi'r bwlch, darllen y chwarae. Rôl pwysig fel chwaraewr canol cae, ond hefyd fel captain. Mae'r adegau fel hynna yn bwysig iawn. Felly clywed dyfarnwraig Cheryl Foster jyst yn gofyn I Maria Francis Jones jyst I cyflymu pethau. Synhwyro bod hi hefyd jyst yn ceisio gwastraffu bach o amser mae'r llwyth dal ar ôl ar y cloc. Oes oes un dyfarnwr I chi ddim yn mynd I dwytho, Cheryl Foster yw'r dyfarnwr na. Na, oedd hi'n digon wel pan oedd hi'n chwarae. Oedd hi'n gweiddi mwy na digon ar dyfarnwyr. Un o'r pobl ola bys ni wedi meddwl bys yn benni lan yn y siwt di yna. Hosford nôl at Nia Jones, mae yna le pempella. Davies helpu'r bêl ymlaen at Stacey John Davies. Chwarae cymaint yn well yn yr ail hanner yma Abertawe. Llawer mwy cystadleuol.
ond y bel yn rhydd. Tia wedi dod nôl i helpu'r amddiffyn. Chantel Tia, sgoriwr y gol agoriadol. Mae cyffyrddiad cyntaf, Olivia Buckland yn wych. Mae jyst angen yr ail bod, tair gwaith mae'n neud yna nawr. Gwaith da gan Nia Jones i ddod o hyd i Hosford. Hosford yn croesi, reit ar draws y cwrt bach. Oedd angen blaenwr yn dod reit ar draws y gol geidwad. Bydd rhai yn dweud bod y croesiad yn rhy agos at y gol geidwad. Beth wedi ti? Na, hollol cytuno. Dyna un o'r rôl a ni'n edrych wedyn am pwy yw'r prif blaenwr. Yr un sy'n chwarae lawr y canol, o Robin Pinder yw hwnna. Methu gweld hi. A wedyn pan ni'n chwilio amdani, oedd hi ar... O ddim un o'i yn y cwrt cosbi. Mae angen bystio gyt mewn ffordd fan'na. Nhw wedi wrth treulio. Finch mewn i drad Pinder. Pinder braidd yn wyllt, ond mae'r bel gan Hosford. Hosford yn cael ei gwthio oddi ar y bel gan Helen Evans a Leah Lewis, y capten sy'n camu mewn. Mae'n mynd yn ôl at Elliot, ond y gêm mwy neu lai yn gyfan gwbl yn cael ei gwasgu nawr mewn i hanner y Seintiau Newydd. O'n i'n syni ddim gweld Abertawe yn gwthio ac yn gwasgu ar Rebecca Elliot yn y gol fan gan ystyried nath i'r camgymeriad 5 munud yn ôl, 10 munud yn ôl. Trad cyflym da gan Lauren Davies i hyder un ôl wedi ildio'r gol na i'w rwyd i hun yn yr hanner cynta. Maddie Murray. Mae Stacey John Davies ar y bel unwaith eto. Un cyffyrddiad yn ormod efallai. Chyfle'r Seintiau i dorri. Buckland trwy'r canol. Just angen fwy eto, o'n i'n gweud. Mae'r pasau syth lawr y canol, syth uniongyrchol yn hawddi am ddiffyn, ond mae'n rhaid fi gweud mae chwaraewr canol cae y Seintiau Helen Evans di bod yn hynod o effeithio, mae hi'n really, yn wedi yn y 10 munud diwetha di camu. Yr un peth, Leah Lewis hefyd chwarae teg, ond mae'n bwysig nawr bod nhw'n parhau jyst i angori ac yn gwarchod o flaen yr amddiffyn Seintiau pigo lan y hanner peli yna. Pas dda fyna gan Stacey John Davies, rownd y gornel i drad Pinder. Ond mae yna eilyddio. Bron hanner ffordd trwy'r ail hanner. Ac Olivia Buckland sy'n gadael y ca. Ac yn cymryd hi lle, Buckland bant felly, ac Ella Hartley. 7 ar 20 oed. Mae hi ymlaen. A mae'n eilyddio hefyd o ran Abertawe, ond dim yn digwydd ar hyn o bryd, ond Amy Deacon sy'n paratoi. Yma Sodraig. Maddie Murray. Trad da. Hir, ond tro hwn yn rhy hir. A gormod arni. A falle cyfle i'r elyrch i eilyddio. A chwarter y gêm yn weddill. Mae wyneb yn dweud y cyfan Katie Hosford, y capten, yn gadael pen pella. Ac yn cymryd i lle Amy Deacon, 17 oed, wedi muno o'r Bari dros yr haf. Oedd hi'n brif sgoriwr y tymor diwetha. Gyda'i 2 gol yn llws yr Adran. Goliau yn ebyn Llanfair a Wrexham. Mae'n mynd i cael cyffyrddiad cynnar. Beth wneud i o'r newid na? Achos o'n i'n meddwl bod Hosford a Stacey John Davies yn cael tipyn o hwyl lawr o ddwy esgyll. Ie, os chi'n edrych ar ystadegau, dyw Hosford ddim wedi chwarae llwyth, os fi'n onest, mae'n cwbl o problemau. Fi ddim yn teimlo fel bod hi'n fully fit, fel i gweud, a falle dyna'r reswm pam, ond oedd hi'n edrych yn rwystredig iawn, so os oedd hi'n teimlo fel bod hi'n gallu parhau am 10 fwy o funudau, o'n i'n cytuno, o'n i'n meddwl bod hi'n cael argraff. Hi'n oedd jyst yn cadw'r lled, oedd hi'n achosi problemau, achos o'n i'n gweud tair yn y cefn ddim yn siŵr i fynd neu peidio yn gorfodi wedyn ôl y sgellwyr nôl. Dim ond 6 o'r gemau yn uwch gyngrau'r Genero mae Hosford wedi cychwyn.
Felly falle bod yna mae'r cwestiwn o ran ffitrwydd. Dwi ddim yn chwarae nos Fercher yn erbyn Llansawel. Ond Amy Deacon ymlaen. Davies. At Nia Jones. Dim cam sefyll fan hyn. Ruslan Hancock sydd wedi wneud y rhediad a mae allan am gic gornel. Rhediad da gan Pinder o ganol ca. Ie, nath nhw'n gweithio yna'n dda. O'n i'n meddwl oedd yn agos, ond chwarae teg, nath i dal rediad hi'n dda. Robin Pinder. Ond teg i web. Oedd yr un, ond jyst i darllen, nath i nôl yn gyflym mewn i siap i llwyddo i gael rhywbeth ar y bel. Mae 20 munud yn weddill, a mae Jess Williams i fyny o'r cefn am y gic gornel yma o'n cael ddealltwriaeth llwyr fanna. Ac Abertawe yn gwastraffu cyfle. A dyn nhw gymaint o cyflymder, y Seintiau. A dyma nhw'n dod lawr yr asgell chwith. Rhediad da, Tier i'r llawr. A mae'n mynd i fod yn gic gornel. A mae cyflymdra Tier yn creu pob mathau o ansicrwydd a phroblemau yn yr amddiffyn. Ie, Tier a Lexi Jones. Oedd hwnna ymlaen 5 eiliad yn gynharach, ond ddim llwyddo wedyn. Os oedd wedi jyst codi pen newid yr ongl ar y croesiad, ond chwarae teg na Maddie Murray gwaith gwych yng nghanol amddiffyn Abertawe. Maria Francis Jones ar y ciciau gosod yn uchel i'r awyr, y gystadleuaeth yn yr awyr, ond mae'r peniad dros y trawst. Cic gol wedi cymryd yn sydyn, mae Deacon yn gofio brwydro i gadw'r bêl. Mae yna dacl hwyr, a mae'n gic grydd i Abertawe. Jyst yn gweld bod hi'n dal i bach yn hwyr fan hyn nawr, jyst fel bod hi'n ryddhau y bêl. Dim fan yna, dim byd gas, ond llai na 20 munud i'w chwarae. Gwenan, os yna newidiadau pellach all Jamie Sherwood i wneud, efallai symud rhywun fel Nia Jones wedi warin bob safle, warin y cefn canol ca, beth am fod fel blaenw. Ac yn y gol hefyd. Ac yn y gol y bydd y Seintiau. Ie, oedd hi'n dda iawn. Disgwyl iddi fod chwarae teg yn y cefn dy'r PêL-DROED, ond ie, mae hi yw'r un maen nhw'n edrych am o Corneli. Ni wedi gweld hwnna o'r blaen o'n strategaeth gyda Jess Williams yn mynd lan y top yn sicr cyn hir. Ond fel wedys i pam ddim nawr. Y problem yw bod gymaint o gyflymder, fi'n gwybod fi wedi sôn nifer o weithiau yn barod gyda'r Seintiau. So o ran gwrth ymosod, falle bod hwnna yng nghefn meddwl Jamie Sherwood, ond fel wedyn ni, Rownd Derfynol yw cer amdani. Cerdyn melyn i Nia Jones am dynnu Cris yr eilydd Ella Hartley. Mae'n gorffen gyda cic rydd fan hyn. Sophie Phillips. As Phillips sy'n crymanu'r bêl mewn. Peniad pwysig allan gan amddiffyn Abertawe. Bêl yn aros ar dir y chwarae. Rhediad cryf. Bêl yn cael ei tynnu nôl. Cyfnod da fan hyn i'r Seintiau. Bydd y pedwaredd gol siŵr o fod yn lladd y gêm. Francis Jones, chydig ni wedi gweld ohoni yn hanner Abertawe yn yr ail hanner, mae'n gofyn i'r cynorthwywraig. Faint sy'n fynd? Oedd i bron i'n gobeithio fod y Llamanon yn mynd i gweud 10 munud, ond nid 17. Lexi Jones yn ennill cic gornel. A falle, i ddim wedi gweld llawer o Lexi Jones yn yr ail hanner. Ddim gymaint ar y pêl a welwn ni yn y hanner gyntaf na. Ond mae'r egni sydd gyda hi, mae dal di edrych i cefnogi'r ymosod pryd mae'n gallu. Mae wedi cwmpa nôl i'r canol cae i helpu amddiffyn ar nifer o adegau. Francis Jones, daflu'r bêl mewn i'r cwrt Cosby.
ras amdani Alexi Jones sydd yn ôl yn y lithr dacl. Yn golygu bod Abertawe yn ennill tafliad pen pella. Ond ni'n agosau at cwarter awr ola'r gêm. Nia Jones yn helpu'r bêl ymlaen. A dyma Stacey John Davies. Davies yn glir! O, arbediad pwysig gan Becca Elliott. Dyna oedd y cyfle. Stacey John Davies reit lawr y canol, 1 yn erbyn 1. Hoffwn ni gweld ras uniongyrchol rhwng Stacey John Davies. Fel ni'n gweld yn... Mae Maria Francis Jones jyst yn neud... Na, mae ddim. O'n i'n meddwl bod hi wedi cael bach o cyffyrddiadaniad. Dyna pam oedd y cyffyrddiad gan John Davies bach yn drwm fan hyn. Ond chwarae teg fel wedys di, Rebecca Elliott yn dod allan, nath i amseru. Mae'n arbennig, safle dechrau hi'n dda. Ond ie, licen ni gweld ras rhwng Chantel Tia a Stacey John Davies, achos mae'n just... O, dim yn gyflym. Ie, bwyta lan y llathau o flaen nhw. Chantel Tia sydd wedi ennill cic gornel y tro hwn i'r Seintiau Newydd wrth i'r gêm lifo o 1 pen y cael llall. Baker yn gwneud i ffordd i fyny. Chweched cic gornel y Seintiau. Tigi Webb i fyny hefyd. Mewn at y postyn agosa, ond dim trafferth fanna. Gwastraff i ddeud y gwir. Wel, am gyfle. Gewn nhw ddim cyfle gwell, Gwenan, i ddod nôl mewn i'r gêm. O, camgymeriad tron fan y gol Geidwad! O, mae'n ffodus i ddianc. Wel, Charlotte Haynes. Paslac reit ar draws fel nath Caitlin Williams yn yr hanner cynta. Ond pen arall y cad yma Stacey John Davies, mae'r ongl yn anodd iddi. Emily Richards yn y canol, mae'n codi'r bêl dros ben y gol Geidwad, ond i'r dor rhwyd. Rhwystredigaeth i Jamie Sherwood, siom i Stacey John Davies. Wel, 2 waith o hwnna nawr, gyda cyflymder hi yn mynd trwyddo, ond 2 cyffyrddiad trwm a sal o ran safon hi. Ac y personol, fi'n meddwl mae'n rili hunanol i fynd am y gol. Ni gwybod, mae safon sydd gyda hi sgorio fyna. Ond mae angen edrych lan, mae'r pêl yn redeg ar ongl i ffwrdd o'r gol. Mae'n bod o'n sgil anodd iawn i gael e mewn o fyna. So edrych nôl, rediadau gan Pinder a Phillips i cyrraedd y post yn bellach. Gwaith da fanna gan Lucy Finch. Helen Evans oedd nôl, mae'r bêl dal gan Abertawe, Amy Deacon. Deacon yr eilydd, edrych am gyfle i groesi. Tacl gref arall, ond tro hwn, mae Sophie Brisland Hancocks wedi gosod chwaraewr y Seintiau Newydd. Y Tia fi'n credu, fe. Mae Tia rhywbeth. Ergyd i'r asenne. Boenus ar noson o'r fan hyn yn y canolbarth. Ie, mae'n jyst yn rhoi cyfle hefyd i tîm y Seintiau fyswn ni'n gweud. Jyst i ail-grwpio eto, achos y 2 cyfle yna i Stacey John Davies. Un trwy'r canol. Yr llall ble nath i newid yr ongl ei hun. Dyma'i gol hi, Gwenan. Ie, fel ni'n gweud o'r blaen, jyst am Rebecca Elliott yn ceisio cael ei nôl ar y coes dde yna. A bys ni'n gweud yr un peth wedys i yn y hanner, coes chwythu, sori. Pinder yn neud yn dda i wasgu. Ond yr un peth wedyn... Ie, mae wedi mynd drosodd, chwarae teg i'r Llemanwr o fanna. A jyst bod yn effro, ond jyst dysgu o camgymeriadau hefyd. Pan ti o dan wasgedd, paid trio bod yn flash. Jyst cael gwared o'r bêl. Hyd yn oes mae allan am tafliad, ond mae pawb yn gallu cael nôl mewn i siap, ail-grwpio eto. Wel, i fod yn deg i'r Llemanwraig pen pella. Michelle Portelli. Achos oedd ddim yn rhwydd iddi weld hwnna, achos mi oedd corff y gol Geidwad, o'n i'n meddwl, falle yn gwneud i yn ofnadwy o anodd iddi weld oedd y bêl wedi croesi'r llinell. Felly, ond rhyngddyn nhw, Cheryl Foster a Michelle Portelli yn dod o hyd i'r canlyniad cywir. Cytuno, a jyst yn dangos faint o ran y dyfarnu, faint o waith yw e fel tîm. So mae'r 4 swyddog y Drenewydd fan hyn heddiw. O'n i'n gweld, nes i edrych ar Cheryl Foster yn syth i gweld y penderfyniad, ac oedd hi'n edrych draw.
i'r Llemanwr, achos na ei swydd hi yw i fod mewn llinell gyda'r pêl. Ie, ni jyst yn gweld Sophie Brisland Hancock jyst yn gadael un mewn. Mae'n jyst winded mwy yn rhywbeth. Mae'n sioc hefyd, achos pan mae'n mor oer. Mae'n teimlo fel bod e bach yn anoddach hefyd. A sa'n credu oedd wedi gweld Sophie Brisland Hancock yn dod o'r ochr. A'i braich mewn i'r asennau. Chwthu'r gwynt allan ohoni, Drian. Ond Tia wedi derbyn triniaeth. A ni mewn i'r 10 munud ola yma ar Barc Latham. 10 munud rhwng y Seintiau Newydd a Godi'r Tlws am y tro cynta yn ei hanes. Dyma Deacon, ond do fe welodd Cheryl Foster y drosedd gan Maria Francis Jones. Abertawe yn ceisio cyflymu pethau. Amser yn ticia'n heibio. Jess Williams. Maddie Murray, mae Finch ar gael, mae Finch wedi cael ail hanner da. Chwaraewyr yn edrych i aros. Ond mae'r bêl yn rhy hir o'i blaenau. Ti'n gallu gweld nhw'n rhan treol troi i'r rhediadau nhw Gwenan yn dyfe, ddim i fynd i safle cam sefyll. Ydyn ni, o redeg ar hyd y llinell. Pan ni'n gweld Chapman yn dod ymlaen a Tir yn arosoddi ar y cae ar ôl y gwrthdrawiad yna. Beth bys ni'n gweud, mae Abertawe, prif crefft nhw chwarae mewn tu nôl. Maen nhw moyn defnyddio'r gwaglen yna. So mae yna lan i wedyn i Seintiau nawr. Darllen y sefyllfa'r gêm a just falle cwmpo off. Dim rido, fan ond just cwmpo off bach yn fwy. Maddie Murray yn cael ei dal. Lexi Jones. Jones mewn i'r cwrt Cosby. Ond Jess Williams sydd ar draws. Ond mae'n ildio'r meddiant i Jones Francis. Mae yna gyfle i groesi digon yn y canol, a mae allan am gig gornel arall. Ond Abertawe bron a cael ei hunain mewn i drafferth mawr eto yn y cefn. Ie, ydyn. O Jess Williams yn ymateb yn dda iawn chwarae teg ar un peth fan hyn. Just yn ymestyn i cael awr. Ond i'n meddwl bod Lexi Jones yn mynd i roi'r pêl trwyddo. Pasio. Ond nath i bacio ei hunan. Chapman yma, fel eilydd. Bêl mewn i'r postyn agosa. Abertawe yn neud môr y mynydd o glirio. A maen nhw wedi ildio'r meddiant yn y bêl yn tasgu. Oddi ar Phillips. Bêl yn cael ei groesi. Ymyl y cwrt Cosby, maen nhw'n ennill y bêl nôl. Helen Evans yn troi mewn i drwbl. Nawr mae yna gyfle i ryddhau Robin Pinder. Mae'n gofod disgwyl y bêl sy'n rhoi cyfle i'r Seintiau Newydd ddod nôl mewn i'w siap. Y bas yn sgwar at Nia Jones. Jones at Stacey John Davies. Mae yna lythyr dacl pen pella a mae allan am dafliad. Bêl mewn i'r canol. Seintiau yn clirio. Maddie Murray. Nia Jones. Ond eto. Mae'r Seintiau yn clirio. Bêl hir, ond pêl obeithiol lawr ca, a neb yn gwisgo gwyn, a mae drwodd yn ddidrafferth i Becca Elliott. Amser yn ticia'n heibio. Abertawe 1, y Seintiau Newydd 2. Golien y hanner cynta gan Tia Lexi Jones, y gol i ryw di hun gan Lauren Davies. Stacey John Davies a peniad yn dod ag Abertawe nôl mewn i'r gêm, ond y Seintiau yn ceisio gorffen popeth fan hyn, y bêl ar draws. Mae'n torri'n rhydd, ond mae yna gam sefyll pen pella.
Wel, oedd y cyfle ymlaen fyna hefyd. O'n i gweud cwbl o adegau maen nhw wedi mynd a maen nhw wedi torri lawr yr yslis. Jyst angen edrych, codi pen a newid yr ongl ar y croesiad achos mae'r trydydd rediad, rediad o'r canol cae yna, wedi bod ymlaen. Y ffordd maen nhw wedi cefnogi'r ymosod, y rediadau yna gan Jones, gan Chapman tro yma, tir o'r blaen. Angen jyst bach o pwyll. Wel, fel mae wedi gwneud trwy gydol yr ail hanner, Maria Francis Jones yn cymryd ei hamser. Wedi bod gyda'r tîmau proffesiynol, wedi dysgu'r dark arts fel petai. Ydy. Ond joio, mae angen yna, bod mae hi'n ifanc ei hun, mae hi probably yw'r un o'r rai mwy o profiadol yn y carfan yna, a mae angen iddi denu ar y profiadau. Dysgu cyd chwaraewyr hi. Nia Jones wedi cael ail hanner effeithiol iawn. Yng nghanol ca, chwilio am yr un cyfle yna. Wrth i ni sôn bod y Seintiau wedi bod yn ildio goliau hwyr. Dyma Stacey John Davies yn dod amdani. Y croesiad gan Pinder. Ond y Seintiau yn dianc. A bêl hir lawr yr yslis yn tynnu Jess Williams allan o'r canol. Mae gan Lexi Jones o'n am dacl wedi amseru'n berffaith gan yr amddiffynwr canol Williams. Mae'n campus yn y sefyllfaoedd yna. Mae'n joio. Mae rai amddiffynwyr profiadol yn gweud ti'n moyn gorfod mynd i'r llawr i wneud tacl achos dylai bod chi'n y safle gywir. Ond yn sefyllfa fel hynna, yn wedig lan yn erbyn y cyflymder sydd gan y Seintiau. Mae Jess Williams gyda profiad dda iawn yn gadarn iawn yn y sefyllfaoedd yna. Amy Deacon ar garlan trwy'r cylch canol. Bydd hwn yn arwain at Cerdyn Melyn, dwi'n siŵr. Y drosedd yn un amlwg, a hynny gan Helen Evans. Oedd rhaid i wneud. O'n i credu bod e'n synhwyrol iawn i gallu wneud, jyst i stopio'r momentum cyflymder yn y gwrthymosodiad. Mae Melyn i Helen Evans, llain y 4 munud i'w chwarae. Amser yn rhedeg allan nawr i dîm Jamie Sherwood. Williams yn codi'r bêl ymlaen, ond neb yn cystadlu yr elyrch. Tacl dda, sgiliau da, yn dod o hyd i Stacey John Davies sydd wedi cael ail hanner arbennig o dda. Brisland Hancocks nôl allan at Stacey John Davies sy'n croesi. Mae Pinder yn disgwyl ar ergyd ishel yn gwyro allan. A fe fydd hi yn gig gornel. Sophie Brisland Hancocks oedd ar ergyd. Oedd gyda fwy o amser na ni'n meddwl, ond peniad dda yn y lle gyntaf. Ni'n gweud allan o wedyn, jyst yn taflu corff yn y ffordd fyna. Cic gornel mewn at y postyn pella. John Davies. Mi oedd yn awiriad arall. Maen nhw'n gweithio nawr nag nhw. Jyst yn cymryd, mae angen cyrff yn y ffordd. Tro yma, Tiggy Webb, tro diwethaf, Sophie Phillips. Fod yn deg i amddiffyn y Seintiau Newydd, maen nhw'n taflu cyrff at bob pêl. Nia Jones. Ond mae mewn at y postyn agosad yw i ddim y croesiad gorau. Dyma Deacon at Maddie Murray, ond mynd am nôl Mac Abertawe. Maen nhw'n gofyn mynd holl ffordd nôl at y gôl geidwad. Llai na 2 funud yn weddill. Mae'n rhaid iddyn nhw sgorio i gadw gobeithion yn fyw. Hartley'n cystadlu ond yn colli'r, ond Abertawe wrth nhw'n ceisio lledu'r bêl allan at Deacon. Mae'r bêl yn mynd yn rhy bell a blinder yn dod mewn iddi nawr fyna. A'n amlwg hefyd gyda'r nos yn dod. Mae jyst bach fwy o jiw ar wynebedd, so mae angen jyst ystyried hynna wrth edrych ar y passes mewn. Ti'n fydd yn diddorol i weld faint o funudau. Fi'n siŵr bod pawb o'r Seintiau yn fwy nerfus a Abertawe yn cyflymu'r chwarae lan. Jyst syni ddim gweld nhw jyst yn mynd amdani nawr. Jyst gweithio Jess Williams yn uwch lan, tri ennill cwpl o peniadau.
Wel, dwi'n siŵr fydd o leia 4 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Ni wedi cael anafiadau a newidiadau. Ni mewn i eiliadau ola'r 90. Nia Jones. Pas. Oedd y pas yn edrych yn gywir at Stacey John Davies. Yn credu bod yr anaf na'n i rhwystro hi nawr. Eto jyst cyflymder oddi ar arwynebedd y cae jyst yn bwnsio lan. Mwy na falle nath i ddarllen. Y Seintiau. I Amddiffyn wedi sefyll yn gadarn yn yr ail hanner. Yn enwedig ar ôl i Stacey John Davies dod ag Abertawe nôl i'r gêm. A chadarnhad bod 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm hon. Ond gwaith da gan Maria Francis Jones i ennill y bêl. Lexi Jones ymlaen. Ond neb yno'n gwisgo gwyrdd. A mae Haynes yn gofyn mynd yn hir a dyna'n union beth mae'n neud, ond does neb yn gwisgo gwyn yn agos ati. Ond y bêl yn ôl, a chyfle gwych fan hyn i Abertawe. Pinder nôl at Richards. Ond dim digon o nerth ar yr ergyd gan Emily Richards. Y camgymeriad yn yr Amddiffyn gan y Seintiau yn rhoi'r cyfle i Abertawe ac yn methu manteisio. Ia, a popeth fan hyn yn dod o'r ffaith diffyg profiad yn fy marn i, yn uwchlan y cae, jyst mynd am y corneli. Does dim angen fan i chwilio am gol arall nawr. Jyst cer am y corneli, gwastraffu amser, redig y cloc lawr, ond yn lle, dath y pêl syth nôl yn uniongyrchol, a fel o'n i gweld wedyn tro yna, un o'r unig camgymeriadau mae Sophie Phillips i'n neud trwy gydol y gêm. Blinder yn sicr, mae wedi gwasgu'n uchel. Os ych chi wedi clywed yr uchel seinydd, ych chi wedi clywed penderfyniad Gwernan Harris, taw Lexi Jones, rhif yn ar 10, y Seintiau Newydd, i'w seren y gêm. Ie, penderfyniad anodd. Fi'n meddwl mae yna cwpl i'r Seintiau wedi bod yn campus, yn ywedig Helen Evans yn yr ail hanner, Leah Lewis di arwain gan y siampl, ond am gol. So, y ffordd oedd wedi creu problemau yn hanner gyntaf, gwasgu, yn cario'r bêl ac i sgorio gol fel hynna yn 17 mlwydd oed mewn Rownd Derfynol. Dwi'n credu bod hi'n heiddi, fi'n gwybod fi bach yn bias gyda'r ymhlith y blaenwyr fan hyn fel cyn blaenwyr, ond ie, mae wedi chwarae'n arbennig o dda, yn ywedig oedran hi. Y drosedd gan Helen Evans, te'n rhoi un cyfle arall, y drosedd ar Pinder. Mae hi wedi bod yn wych, mae'n rhaid fi gweud, oedd e'n agos iawn Helen Evans, just faint o fetrau mae hi wedi cyfro i'r tîm, mae wedi gwneud llwyth o'r gwaith frwnt fel i gweud, sydd wedyn yn rhoi'r cyfleoedd i chwaraewyr fel Lexi Jones i syrenu. Richards te. Mewn â hi. Bêl yn rhydd. Maddie Murray yn dod amdani, y Seintiau yn clirio. I ni wedi chwarae bron 2 o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu. Nôl i'r canol â hi. Stacey John Davies. Pinder! Mae Pinder yn gwastraffu i chyfle gorau o'r gêm. Ie, jyst yn bod bach rhy clyfar, beth ni'n gweud. Mae'n trio agor allan fan hyn. Ond gwaith dda eto yn Amddiffyn. Pwy yw e tro yma? No, ni'n gallu gweld fan'na. Taw Baker yw e jyst yn rhoi'r gwasgedd arni ac yn cael ongl off. Wel, mae nhw wedi cael eu cyfleoedd. Stacey John Davies, 1 yn erbyn 1, gyda Becca Elliott, a nawr y cyfle yna i Pinder. Allai'n rhwydd fod yn 2 ar 1. Eiliadau'n weddill, Stacey John Davies a'r garlam heibio i Dunkley. Mae'n croesi'n beryglis, ond eto y Seintiau yno i glirio. Ond drach ar llinell cef yn Abertawe, maen nhw moyn gol, a mae yna 5 o'n nhw tu nôl y bêl. Mae'n rhaid i'w gwthio, fi methu credu yna. Fi methu credu yna. Rhi ychydig, rhi hwyr yw e i Abertawe. A'r cyffyrddiad ola yna gan Stacey John Davies yn crynhoi
i noson a y Seintiau ar fin creu hanes. I ni wedi chwarae'r 4 munud, llyged pawb ar Cheryl Foster. A dyna ni, chwiban ola, Cheryl Foster yn dynodi taw y Seintiau Newydd sydd yn ennill Tlws yr Adran 2024-25 ac yn ennill i tlws cynta yn ei hanes, yn ei ymddangosiad cynta mewn Rownd Derfynol. Siôn a Duffy, dim gwen ar ei gwynebu. Jamie Sherwood yn llongyfarch Duffy ar ei campau. Ond gwych gan y Seintiau Newydd, goliau yn yr hanner cynta gan Chantel Tia yn manteisio'r gamgymeriad Williams. Yna gol o'r noson gan Lexi Jones o ryw 5 ar 20 i Giro Haynes yn y gol. Ac yna torcolon i Lauren Davies i'w rwyd i hun. Llygedyn o beth i Stacey John Davies o ran Abertawe. Ond mae wedi gorffen fan hyn y buddigoliaeth i'r Seintiau. Abertawe 1, y Seintiau Newydd 2, lawr yn ni, at Nicky John. Well, Chantal, what an afternoon. I don't know if even you expected things to unravel the way that they did this afternoon. What are the emotions at this point? I don't know. I just can't stand still. I'm buzzing. I'm absolutely buzzing. I'm so proud of the girls. I don't really have any words. I don't think we knew we believed in ourselves, but I don't know what to say. I've got no words. I'm just absolutely buzzing, proud of the team. I came to speak to you at Park Hall a week or so ago, and you told me that evening that as a team you felt like you were ready for this. But did you imagine in your wildest dreams that things would pan out the way that they did out there? No, we knew we had to bring the intensity in the first half, and we just all worked together as a team. We got 3 goals quite early on, and then it made it hard for Swansea to come back in the second half. Fair play, they give it a good go, but we held our ground, and yeah, I'm just so proud of the girls, honestly. So proud of everybody. I'm absolutely buzzing. Yeah, you got on that score sheet yourself very early. Can you remember the goal? What was going through your head at that point? I just knew we had a game plan, high press, and I did that, and it worked really quickly on. So yeah, I was just did what Shauna told me to do, and it worked. Yeah, I've got no words. I'm just so happy. It was a different Swansea side that came out in the second half, though, Chantal, and they did test you, didn't they? Stacey John Davis getting one back there, and we sensed after that perhaps there were a few nerves bubbling as well. Yeah, definitely. There was a few nerves, but we held our ground and we game managed and we got the win. So yeah, fair play to Swansea. They came out really strong in the second half, but we won the game, and that's all that matters. So. Listen, I know you're desperate to go and join the girls, so I'll let you go. But you created history this afternoon, Chantal. Llongyfarchiadau mawr, congratulations. Thank you very much, thank you. Chantel Tia yn gymeriad mor anwyl. Llongyfarchiadau i'r Seintiau Newydd, noson hanesyddol iddyn nhw enillwyr tlws yr Adran. I ni'n mynd i gael yr holl ymateb. I ni'n mynd i weld nhw'n codi'r tlws mewn ychydig o funudau o'r amser am egwyl fer yn gyntaf. Dewch nôl ato ni mewn cwbl o funudau.
Croeso nôl eto ni, mae wedi bod yn dipyn o noson fan hyn yn y Drenewydd. Y Seintiau Newydd yn meddu Abertawe o 2-1 yn Rownd Derfynol Tlws yr Adran. Y tro cyntaf erioed i'r Seintiau Newydd chwarae mewn Rownd Derfynol a nhw fydd yn codi'r Tlws mewn ychydig o funudau. Mae wedi bod yn dipyn o noson i reolwr Rownd Derfynol. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi fan hyn ar S4C. Lily Jones, Gwennan Harris yn cadw cwmni fi. Wel, Lily, am noson, am y ymateb chwaraewyr y Seintiau jyst yn gweud y cyfan. Mae hwn yn meddwl y byd iddyn nhw. Yndi, dwi'n chyfft iddyn nhw a llongyfarchiadau mawr i Seintiau Newydd ar y buddigoliaeth. So oedd o'n ail hanner mwy cystadleuol, dwi'n meddwl, ond Abertawe methu wneud digon i cymryd os i linell a Seintiau Newydd yn wneud y mwy ohoni. Gwennan, o'n i'n sôn cyn y gêm, y Seintiau yw'r tîm sydd wedi syni ni gyd tymor yma. Ni gyd yn gwybod hefyd, yr holl waith sy'n mynd ymlaen tu ôl y llenni. Maen nhw wedi, wel, tîm lled broffesiynol erbyn hyn hefyd. Pa fath o neges ti'n credu mae hwn yn hala mas i weddill y gyngrair a jyst yn gwybod y cynlluniau sydd mor gyffroes sydd gyda nhw yn y clwb? Un bwysig bys ni'n gweud o ran sut maen nhw wedi mynd ati i fuddsoddi. So'n amlwg yn dod o arian mewn, ond y ffordd maen nhw hefyd i bod yn arwain oddi ar y cae. Denu chwaraewyr ifanc mewn, mae strwythurau gyda nhw. A y ffordd maen nhw wedi bod yn arwain o ran y chwarae yn proffesiynol hefyd. So chi'n gallu gweld gyda patrymau chwarae nhw. Gwych. Nod yn hefyd ar reolwr Rownd Derfynol, mae rhaid ni sôn, dath i mewn ar ddechrau'r tymor. Tipyn o newid wedi bod 11 o chwaraewyr fi'n credu wedi newid yn y garfan. Gwennan, jyst nodyn ar be mae hi wedi bod yn neud. Ie, gwaith campus. Ond mae'n dechrau gyda trefn. Ti'n gallu gweld pa mor anodd o'n nhw i torri lawr mewn adegau. Yn amlwg oedd y peli uniongyrchol. Falle yn problem iddyn nhw, a falle o'n i sôn o'r blaen, y diffyg profiad i sut i delio gyda hwnna nerfusrwydd hefyd achos y sefyllfa gêm. Ond maen nhw wedi chwarae cryfder nhw yn y hanner gyntaf yn ywedig o'n nhw'n gorlwytho ochr dde y cae yn gorfodi Abertawe i ddod i chwarae allan. Yn amlwg rhywbeth tactic maen nhw wedi edrych arno wrth ddadansoddi'r fideo. A'r cyflymder gyda nhw, nhw'n digon hapus i gwrthymosod gan ystyried ac yn ymwybodol o faint o cyflymder gyda Lexi Jones yn ywedig. A be fi'n hoffi yw'r ffaith mae gymaint o chwaraewyr ifanc gyda nhw. Maen nhw'n adeiladu am y dyfodol, maen nhw'n rhoi cyfle i'r ferched ifanc yma ar y llwyfan yma, sydd ond yn mynd i... Sori, fi'n chwaith na achos mae Cheryl Foster yn trio denu sylw fi yn y canol. Wind-up merchant mae hi yn. Ond, maen nhw'n amlwg moyn rhoi'r cyfleoedd yna i ddatblygu. A na'r nod y gyngrair yma. Ni'n gallu gweld Abertawe fan hyn yn mynd i gasglu medalau nhw. Lily, just pa mor siomedig fydden nhw. Fe wedys ti, fe wnaethon nhw ymateb yn yr ail hanner, ond gollon nhw'r gêm yna yn yr hanner cynta. Yndi, does am teimlad gwaith na colli mewn ffeinal. Ond nath nhw dal i hynny'n gymaint gwell yn yr ail hanner, dwi'n meddwl. So parch iddyn nhw i hynny. Ond Seintiau Newydd oedd tîm gwell ar y noson. Newn ni glywed mwy gan y ddwy ohonoch chi yn y man, ond yn gyntaf ni'n mynd i weld y tlws yn cael ei gyflwyno. We're about to see the trophy presentation, so we can head back to Dylan Ebenezer. Nôl â ni nawr at Mike. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Welwch chi tîm y Seintiau Newydd yn creu hanes. Yn derbyn i medalau oddi wrth Will Lloyd Williams, y cyn-gigydd o Fachynlleth sydd yn aelod o fwrdd y gymdeithas. Ond y Seintiau Newydd yn ymddangos yn ei Rownd Derfynol am y tro cynta yn ei hanes ac yn curo Abertawe o 2-1. Goliau gan Tia, gol wych gan seren y gêm Lexi Jones a gol i'r rwyd i hun gan Lauren Davies. Ond noson i'w chofio i'r merched yma, tîm mor ifanc. Chantel Tia 23, Lexi Jones 17, Buckland 17, Dunkley 18. Cymaint o ddyfodol o flan y merched yma a rhaid llongyfarch Rownd Derfynol a'i thîm hyfforddi hefyd. Maen nhw'n cael tymor arbennig o dda. Dyma'r trydydd tro iddyn nhw giro Abertawe y tymor hwn. Wedi ennill o 5-0 lawr yn Abertawe, o gol i ddim ar neuadd y parc. Ond heno yn codi Tlws yr Adran am y tro cynta. Noson hanesyddol i'r merched yn dilyn yn esgidiau tîm y dynion sydd wedi ennill cymaint o ran PêL-DROED Cymru. A fydd Leah Lewis, y capten, yn derbyn y medal
gan Will Lloyd Williams yn derbyn y llongyfarchiadau. Ac yn cael gafel ar y cwpan gan gyn ymysodwr Cymru Helen Ward, Leah Lewis a Merched y Seintiau Newydd sy'n dathlu. A nhw yw pencampwyr Tlws yr Adran 2024-25. Y champagne yn llifo. A gwych gan rhain. Maen nhw wedi creu hanes, maen nhw wedi chwarae'n wych, a maen nhw wedi heiddi'r fuddugoliaeth. Llongyfarchiadau i'r Seintiau Newydd. A mae'r ymateb yn dweud y cyfan. Lili, felly bydd cwbl o Benetos yng ngharfan y Seintiau Newydd bore fori. Maen nhw'n mynd i fod mas yn dathlu heno. A maen nhw'n hyddi'r llwyddiant yma. Yndi, maen nhw'n wir heiddi fel. Mae'n neis cael bach o Sylwebaeth nôl yn y gogledd lan hefyd. Chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n heiddi bob munud o'r dathlu. Dwi'n gobeithio ddim gormod, mae lot o nhw o dan oedran. Maen nhw'n digon i... Fel o'n i'n gweud, maen nhw'n tîm ifanc, maen nhw'n tîm ifanc. Gwenan, twyd, o'n i sôn jyst nawr o ran y cynlluniau sydd gan y clwb. Mike jyst yn gweud i ni mor gyfarwydd a gweld tîm dynon y Seintiau Newydd yn amlwg yn ennill popeth. Pa mor braf yw e i gweld y merched a hefyd a phob parch i Gaerdydd i Abertawe. Gwelyn nhw newydd hefyd yn cystadlu gyda'r goreion. Ie, wel yn gyntaf, dyna beth sy'n digwydd pan ti bydd soddi mewn i ddau tîm, nid jyst un yn unig. So mae'n hyfryd i gweld bod hwnna nawr yn digwydd a mae'r chwaraewyr talentog yma'n cael y cyfle. A wedyn yn ail, fel wedys ti, a fel oedd Lili'n gweud hefyd, bod hwnna'n cael ei rannu allan o gwmpas y gwlad. Fi wastad i dweud, mae Gogledd Cymru yn hoped ar gyfer PêL-DROED, yn wedig i PêL-DROED ferched. Hyfryd i gweld y gemau cenedlaethol yn mynd draw fyna hefyd i Wrexham y fyd. Mae'n i'n mynd i gael bach o ymateb lawr ni at Nicky John. Well, Shauna, respectfully, you've managed to keep those emotions pretty contained up to that point, but tell me what's going on inside right now. Oh, it's a really speechless, to be honest. Even with the girls struggling to find the words to express how proud we are of them, you know. It's been a long time coming for us at TNS, and all the hard work that we've been doing since pre-season really has led to this moment, and to be able to do it now in Feb, it'll definitely give us the boost that we need to really kick on now in the second half of the season. So yeah, just over the moon and really proud of every single person involved today. Yeah, talk me through it then, because I mean before the game we spoke about being underdogs and whether that potentially suited you. From the off, you just looked like a team that were ready for it. Yeah, and for us it's our first final, so especially every single player on that pitch, but also the girls off it, we know how much it means, and being front-footed, being aggressive with everything that we want to do is something that we try and stand by no matter who we play against. So it wasn't a game that we were going to hold off with. It was a game that we wanted to really to bring it to them and make sure we go and put them under as much pressure as we can, because if Swansea have time and space on the ball, you know, you'll get punished, so we needed to make sure that didn't happen. Shauna, go and enjoy the celebrations. Really appreciate you coming to speak to us. Llongyfarchiadau mawr, congratulations. Thank you very much. Thank you. Ie, Shauna Duffy wedi cael y swydd ar ddechrau'r tymor. Pwy fysa'n meddwl bydde hi'n ennill Tlws yn ei thymor cynta hi wrth y lliw. Reit ewn ni nôl at yr hanner cynta, nôl at y goliau. Gwenan, newn ni ddechrau gyda'r gol gynta, fel o'n i'n gweud, camgymeriadau gan Abertawe, ond y Seintiau Newydd yn cymryd mantais. Ie, yn sicr, wel, y dechrau'r perffaith i ni, y dechrau'r gweithio posib i Abertawe, just fi dal ddim yn siŵr beth cweit sy'n mynd trwy pen Caitlin Williams yn hyn, ond fi'n siŵr fydd hi'n dysgu o'n neu fi byth wneud eto. Fel ni'n gweud, just darllen y sefyllfa, gêm ymwybyddiaeth i gwybod troi'r gêm, troi'r pêl o gwmpas, a wedyn y reswm pan fi wedi dewis Lexi Jones fel chwaraewraig y gêm, a hwn yn un o'r prif resymau. Tro'r ffordd mae wedi gorffen y cyfle yna. Mae'n 17 mlwydd oed, cofio. So mae mor ifanc, a nath i chwarae gyda dim ofn o gwbl heddiw. A wedyn ni fan hyn, Lili, pan dros a pethau o ddrwg i wath i Abertawe yn anffodus. Ie, croesiad gwych gan Maria Francis Jones, a yn anffodus Lauren Davies yn rhoi'r gol yn rhwyd I hun. Ond ia, pethau waith yn ymwneud yn dod diwedd y gêm. Ie, byddwn ni ddim moyn bod ar bws Abertawe yn drifo'r holl ffordd nôl lawr i'r de ar ôl y gêm yma. Reit, nôl ni at Nicky John I gael bach mwy o mateb. Well, girls, those medals are looking pretty good around your necks at the moment. Helen, I'm going to come to you to begin with. I mean, what an afternoon it's been and what an experience. Yeah, unbelievable experience. From being at this club for three or four seasons to win this trophy just means everything, and to bring our first piece of silverware back to TNS, it's unbelievable.
Not only was it a historic afternoon to get here to the final in the first place, but to get your hands on that first piece of silverware for the club. This is a historic occasion. Yeah, it is, and we've got the backing from the club, and I presume they're all proud of us for doing this. But yeah, we'll go down as the first team, the women's team, to bring back silverware. So yeah, it's an unbelievable feeling. Lexi, I want to come to you next, because that second goal, that was a fine strike from yourself. Tell me what was going through your head at that point. Just absolutely buzzing just to get that in the back of the net. I don't really know what happened. It was all just a big blur, but I saw it go in the back of the net and I was just absolutely chuffed to bits. And obviously you've had, as a group, a few minutes together now after the final whistle. What's being said at the moment between all the girls? Still can't believe it, to be honest. I think it's still not really set in yet, and just celebrations, and yeah, just really good. Helen, I know that we've spoken previously where you've said, you know, on previous occasions it's perhaps been about Swansea, it's been about Cardiff, but do you feel that you're setting out a bit of a statement to the rest of the league this afternoon as well? Yeah, definitely. I think it shows completely that we can compete in this league and that we have been doing it all season. And I think just winning this trophy has cemented that for us. And yeah, we're going to push on now in the league and the other cup. Well, listen, congratulations to you both, but in particular to you, Lexi, because you are Gwenan Harris's player of the match this afternoon. So big congratulations to you as well. Thank you very much. Well done, Lex. Thanks. Lexi Jones yn wen o glist i glist fyna. Gwenan, o ran y Seintiau Newydd, edrych lan nawr at weddill y tymor. Be ti'n credu all ennill y tlws yma wneud i'r grŵp special iawn o chwaraewyr ifanc? Gymaint o hwb. Pan ti'n ennill yr un gyntaf, mae fe'n ryddhad mewn ffordd, ond mae fe jyst yn cymhell i chi moyn fwy a fwy a fwy. So fydd nhw'n rhoi gymaint o hyder yn nhw wrth adeiladu lan, a gwybod hefyd bod y profiad yna. So ni wedi sôn gymaint am y goliau hwyr, maen nhw wedi bod yn ildio sydd falle wedi ffeithio bach o tymor nhw. Bydd hwnna'n helpu nhw yn y sefyllfaoedd yna fyd. Lili yn glo iawn o ran Wrexham. Chi'n mynd i orffen yn y 4 ucha na yw'r Seintiau Newydd i ysbrydoli ti hyn o fe? Yndan, pam ddim. Fydd o'n her mawr i ni, ond pam ddim, da. Gwenan, Lili, diolch o galon am eich cwmni chi. A Lili, mor braf cael ti'n rhan o dîm sgorio am y tro cyntaf. Wel, i ni'n gweld y dathliadau yn digwydd fan hyn, a fi'n siŵr mae'r dathliadau yna yn mynd i para'n hwyr iawn mewn i'r noson. Yn newyddion i ddilyn ni fan hyn, wedyn ni y llais am 8 o'r gloch, Cwpan Cymru dydd Sul nesaf, mwy o bêl-drod byw ar sgorio. Ond wrtho fi, Lili, Gwenan, a'r criw i gyd fan hyn, diolch am wylio. Nos da.